marhite pamangan manaksihon laho hu haluahon. Ai ihatahon surat in do, sagala na porsaya Bani seng pabadoron. Ai seng dong ubah ni halak Jahudi ampa halak Gorik. Ai sada do Tuhan ni haganup, na manlayak-layakkon habayakon ni bani haganup na mandilosi. Sagala na mandilo goran ni Tuhan in, ai paluahon do. Ai ma das ni tene. Bagal hamu tik leh. Oke, non malah, non malah. Ya. Ya, hubasahon ijon ma hatorangan awal, bagi ma mardiskusi hita. Sebagai ibu kota kerajaan Romawi, kota Roma ai ma sada kota na banggal janah buei halak na roh hujai. Ai i kota Roma on boi jumpah hita kuil-kuil ianan ni panumbahan dewa-dewa ni halak Gorik atau Yunani. Ianan partumpuan na banggal do homa. Ijai Colosseum, Parthenon, Circus Maximus, na mambahen kota Roma ai ma kota na padat penduduk. Kekristenan pe domma adong i Roma na terdiri humbani halak Kristen Jahudi pakon na Kristen Gorik atau Yunani. Janah permasalahan na terjadi ai ma, halak Kristen Jahudi menekankan pasal titah na maningon homa idalankon haganup halak Kristen, termasuk halak Kristen Gorik. Yo, masih lagi transfer, masih lagi eksekusi, oh. Bahkan mambahen Kaisar Claudius, Kaisar ni Roma bani panorang ai, mengusir halak Kristen luar hun Roma. Alani ai, patorang Apostel Paulus ma hubani kuria na dong i Rom, marhite surat on bahasa Injil didasarkan hubani padan ni Naibata hubani si Abraham, na halani haporsayaonni mambahen ia gabe bapa na bangsa pilihanni. Ya, pilihan ni Naibata. Janah ibere ma titah in laho mambobai sidea gabe bangsa na pilihan ni Tuhan. Tapi lang tarjalo ma titah in secara sempurna. Alani ai iutus Naibata ma Tuhan Jesus, Anakni, laho manobus dosanta, ase boi hita manjalo haluahon janah gabe bangsa ni Naibata. Janah marhitehon ni Jesus ganup jolma manusia na porsaya Bani berhak manjalo haluahon, lang pitah halak Jahudi tumang. Domma gabe biak ni jolma, gatinan manulak na lang sesuai hubani na hinarosuhkon ni uhurni. Sonai homa na nihorjahon ni halak Kristen Jahudi sanggah panorang ijia. Totap do sidea manulak bahasa barita haluahon ai pe das bani halak na legan. Alani ai, Apostel Paulus mangkatahon, halak na sisonai ai, ai ma halak na pongkut, tapi lang maruhur. Bani hita Rom tene. Bani goluhta pe ra do jumpah hita halak na sonai ai, yang hanya menganggap diri na paling benar, hape lang ra manjalo hata sipaingat. Alani ai, marhite ambilan on, adong piga-piga poin na gabe siparenungan banta dengan dasar pikiran na sonai ai. Na parlobei, menetapkan apa yang kita percaya dan apa yang kita katakan. Adong istilah na gati tumang hita, lain di mulut, lain di hati. On ma gambaran kepura-puraan, atap pe lang sadalan aha na ibagas uhurni pakon aha na nihorjahon. Sebagai halak na porsaya nami, lang sisonai ma, lang sisonai na ihorjahon hita. Mase? Halani halak na porsaya lang boi manggoluh ibagas kepura-puraan, atap pe manggoluh songon mardua bohi. Hata ni Naibata na domma ijalo hita, parlobei marimbangi hita ibagas uhurta. Janah ai homa na iluarhon hita humbani pamanganta. Atap bani hata na legan, aha na iluarhon hita, ai ma hata hasintongan. Bani bahasa asli atap pe bahasa Junani na pergunahon untuk hata bani ayat 8 on, ai ma rhema, na mararti kata yang diucapkan. Rhema ai ma hata na niluarhon atap pe isaksihon halak na porsaya pasal Jesus Kristus. Ase nini Paulus do, maluah do ham anggo isaksihon pamanganmu Tuhan Jesus. Anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Sedangkan bani bahasa asli untuk na ipergunahon untuk uhur, ai ma kardia, uhur pusat kehidupan atau kehidupan spiritual. On patorangkon banta paboa, aha pe na iluarhon hita ai marsumber humbani uhur ai. Anjaha hata na manogu humbani haporsayaon bani Tuhan Jesus Kristus do na ibaritahon apostel tingki ai. Tujuanni ai ma ase ganup halak na manangar boi manjalo hata ai, janah dihut porsaya bani Tuhan Jesus Kristus. Hataridahanni ai ma, sadalan ma aha na ihatahon pakon aha na ihorjahon. Domma ijalo hita hata hagoluhan marhitei Tuhan Jesus Kristus. Hagoluhkon hita ma ai, karna totap ma hita porsaya bani hatani. Halani in do hata hagoluhan. Na paduahon, haluahon bani halak na sirsir mangaku bahwa Jesus do Tuhan janah Sipaluah. Situasi bani panorang Kekaisaran Romawi, mahol do mangaku porsaya bani Tuhan Jesus. Mase? Halani bangsa Romawi na manomba dewa-dewa atap naibata na legan, gati ma maksa ase halak na porsaya mangirikkon aha na hinaporsayaon ni sidea. Bahkan bani sejarah awal perkembangan gereja, buei do na mate terbunuh halani mangirikkon Tuhan Jesus. Iparguru do halak Kristen halani haporsayaon. Dan adong do deba na lang boi bertahan, halani lang sanggup mandompakkon hamaholon ibagas na mangirikkon Kristus. Lang pitah bani panorang ijia, bani jaman sondahan on pe adong jumpah hita na sonai ai. Buei do ketidakadilan na terjadi bani halak Kristen. Bani daerah tertentu pe, mahol do hita manjalo izin laho membangun tempat ibadah pakon hamaholon na legan, na mungkin hita pe dihut mangaku. Anjaha halani on ma na mambahen adong halak na sirsir manukar haporsayaonni demi jabatan. Atap pe, na lebih parah, mangaku porsaya bani Tuhan Jesus sisada dokumen tumang. Tapi goluhni daoh tumang humbani pangabak halak na mangirikkon Tuhan Jesus. Songon bani dodingta Haleluya nomor 278. Kristen ahu hape hujolom dalan hamagoan. Apostel Paulus jelas mangkatahon bani ayat 9, dapot hita haluahon anggo isaksihon hita marhitei pamanganta, janah ihaporsayai hita ibagas uhurta, bahasa Tuhan Jesus ai ma Tuhan, na dob ipuhoi Naibata humbani hamatean. Buei halak na marrayoh marsaksi atap pe gabe saksi, halani lang ra repot. Buei homa halani mabiar. Bahkan anggo ipardiatei hita bani kebaktian Minggu i gereja, sanggah panorang manaksihon haporsayaon, buei ope na asal-asal ibagas na manluarhon hata haporsayaon. Bagi halak na porsaya, ulang egois hita. Sirsir manjalo haluahon, tapi anggo manaksihon hatani, lalap manlembang atap mangengkar hita. Pareksa hita ma parlobei uhurta buei. Domma tongon porsaya hita bani gogoh ni Tuhan Jesus, atap gatinan pe hita marpagunsandean bani gogoh-gogoh ni dunia na gati itawarhon banta. Na patoluhon, ulang manjual hita haporsayaonta halani mangayaki keuntungan duniawi. Haluahon na sihol jaloon ni halak na porsaya bani Tuhan Jesus, banggalan do ai marimbang arta ni dunia on. Anggo arta ni dunia on, na laho salpu do ai. Buei do boi sipangan ningkir. Tapi anggo haluahon na domma iparsisir banta na porsaya, ai ma arta na lang ra bois, halani dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni do hita holi. Janah na gabe sijolomanta ai ma Naibata sirsir mampargogohi halak na setia mangirikkonsi. Anggo baru hita janah ibere Tuhan do dalan keluar hubani ganup parmasalahan ni goluhta, asal ma setia hita mangirikkonsi. Janah totap barani hita mangakuhon bahasa Jesus do Tuhan janah Sipaluah. Holong ni Naibata na malingkupi segala bangsa. Dong ungkapan bijak na mangkatahon sonon: Kita memang berbeda, tapi kita sama-sama bodoh jika bertengkar karena perbedaan. Halak Junani pakon halak Jahudi berbeda. Sada humbani daerah Eropa, sada nari humbani daerah Asia. Bahkan rakyat Indonesia pe berbeda-beda do. Dong na gabe suku Simalungun, Bugis, Papua, Jawa, pakon suku-suku na legan. Tapi hassi pe berbeda hita, sama-sama mendiami negara yang sama, yaitu Indonesia. Sonai homa pasal haporsayaon. Ya, pasal holong ni Tuhan. Dob roh Tuhan Jesus hu dunia on, ganup jolma na porsaya Bani berhak manjalo haluahon janah mandaihon holong ni Tuhan. Ulang adong hita na menganggap dirinta ma na lebih layak manjalo holong ni Tuhan. Halani gatinan do hita martonggo marimbang sianu ai. Halani gatinan do hita marsibere-bere marimbang sianu ai. Ai ma na ginoran kesombongan. Tapi maningon sadar do hita, ganup jolma mempunyai hak yang sama i lobei ni Tuhan. Asalkan kita ra mandilo Ia ibagas haporsayaon. Haporsayaon ai ma kunci laho mandilo Tuhan bani pargoluhan ari-ari. Misalni adong na marseda televisi atau peralatan elektronika, pasti na idilo hita laho padearhon ai ma teknisi na ihaporsayai hita boi padearhon. Lang mungkin idilo hita tukang sayur laho padearhon ai. Anggo domma porsaya hita bani Tuhan na paluahkon goluhta, akuhon hita ma homa goran pakon pambahenan na banggal in bani goluhta marhitei pangabakta. Salah sada hataridahan ni goluh na gabe panjalarian pasu-pasu, ai ma sanggah hita boi mambagihon hata ni Naibata na dob ijalo hita. Sanggah ijalo hita hata ni Tuhan, ulang sohah banta. Bagihon janah baritahon hita ma hata hagoluhan in bani haganup halak. Ase na legan pe dihut ma mangahapkon haluahon na binoban ni Tuhan Jesus Kristus. Topik mingguanta ai ma, halak na didilo ni do hubani Naibata jumpahan haluahon. Sanggah mandompakkon aha pe na masa bani goluhta on, pusok ni uhur atap malas ni uhur, totap ma hita parlobei mandilo Tuhan in. Ulang jadihon hita Naibata songon ban serap na ipargunahon hita sanggah bani ban utama baseda. Tapi Tuhan Naibata ma na iutamahon hita bani sagala goluhta on. Ase tongon ididah janah idaihon hita haluahon na humbani Tuhan in. Amen. Ai ma na boi ibahen hanami pengantar. Terima kasih ma, ihusuk hita hubani penginjilta. Iya. Terima kasih ma. Jadi na paduahon ai ma sibasaon untuk ari Minggu bahan ambilan partonggoan bani ari Jumat na laho roh on. Domu hubani parsermonan gabungan ari Senen, sasintongni domma itangkasi hanami. Domu hubani teks sibasaon pakon inang sipartugas bani partonggoan, sonai pakon ambilan Minggu. Tapi halani dong do hasomanta na, ya, hatahononkon lang roh bani parsermonan ai, janah bani sermon gabungan on do sermon na untuk ari Minggu on, dear tumang anggo ibasahon hanami sahali nari, domu hubani bahan na dob adong, pakon sihol uhur nami holi bani diskusita ase humbani inang na sihol martugas bani partonggoan, dear homa domu hubani parsahapatta domma mempersiapkon diri, atap adong homa sungkun-sungkun, atap boi ipaparhon sonaha ma domu hubani persiapanni na marpardomuan hubani ari Jumat. Halani memang untuk ari Jumat tading dua ari nari naman, Na pasti anggo dong holi sobut nasiam ijon lang tarrangkum bera haganupan domu hubani na dapot sadari on, tapi na dob ipersiapkon nasiam, ai ma imantapkon, anggo memang adong holi hal-hal na urgen, ai mungkin boi lang pala ipamasuk, tapi yakin do au domma haganupan hita marpersiapan. Tene. Tarima kasih ma ambilan banta ai ma humbani 5 Musa bindu 26, ipungka, 26 ipungka humbani ayat 6 das hubani ayat 10a. Ya. 5 Musa bindu 26 ayat 6 das hubani ayat 10a. Biar ibasahon hanami. Nini sonon. Tapi roh ma halak Masir mambahen na so uhum bennami. Iarsik anjaha iampeihon do bannami horja jabolon na borat. Jadi manduruhi ma hanami bani Jahowa, Naibata ni ompungnami. Gabe itangihon Jahowa do soranami, anjaha marpanatap uhurni bani hasombuhon, hangaluton, pakon hasosakan na idagei hanami. Dob ai iarahkon Jahowa ma hanami luar hun Masir, marhitei tangan na gogoh, pakon botohon na toltol, marhitei songgot-songgot bolon, marhitei tanda pakon halongangan. Anjaha iboan ma hanami das hu ianan in, anjaha ilayak-layakkon ma bennami tanoh on, tanoh habaoran ni dadih pakon manisan ni huramah. Sonari pe, tonggor ma, huboan do limbuah ni gogoh ni tanoh on, na bineremu in hubangku, alo Jahowa. Ya. Ai ma dasni. Iya. Terima kasih. 5 Musa 26 ai ma pasal paraturan na maningon sidalankonon ni bangsa Israel dob das holi sidea bani tanoh na ibagahkon Jahowa bani sidea. Bangsa Israel lang boi manlupahon masa lalu. Bahasa Naibata do na paluahkon sidea hun tanoh parjabolonan Masir. Boi pe sidea maluah, boi pe sidea kaluar hun Masir, sedo halani gogoh ni sidea ampa pentar ni sidea. Tapi pitah halani kuasa pakon idop ni uhur ni Naibata do. Bahkan inisiatif ni Naibata sandiri na paluahkon sidea. Halani ai, ipaingat do sidea, ia dob das holi sidea bani tanoh bagah-bagah ai. Maningon mamboan limbuah ni horja ni sidea do sidea hubani Jahowa. Anggo isobut ibagas tapongan anjaha iampeihon i lobei ni anjap-anjap ni Jahowa. Mase limbuah ai maningon ondoskonon? Ai ma hataridahan na mangutamahon Tuhan, marhitei na mambere sidea raan bani sidea, ai ma haluahon. Domu hujai ma na isobut ni ambilanta on. Hatorangan, itangihon Naibata do dilo-dilo ni halak na porsaya. Idompakkon halak Israel do hamaholon paruntolon na roh humbani halak Masir na kejam ai, na marpambahenan na so patut, marhitei na mangondoskon horja na borat bani sidea. Ai ma bani ayat 6. Sonai do homa na idompakkon ni halak na porsaya bani pargoluhan i dunia on. Bage do hamaholon sidompakkonon ni halak na porsaya sadokah i dunia on. Ai ma na roh hun darat pakon humbagas laho manguji haporsayaonni. Lang tarpaluah hita dirinta anggo humbani gogohta sandiri do. Janah hubani ise pe hita i dunia on mangindo haluahon, seng anjai jumpah hita ai. Ipangindo do hubanta ase pitah hubani Jahowa ma hita dilo-dilo. Ai itangihon do hita. Marpanatap do uhurni dompak hangaluton na idompakkon hita. Sai na urupan ni Naibata do hita bani bagei-bagei ni hamaholon na idompakkon hita i tongah-tongah ni pargoluhonta on. Halani ai, porlu tumang do hita, keluarganta, kurianta, sonai age bangsanta, ase manangihon hata ni Naibata, na mampargogohi hita bani ganup gulmit ni goluhta. Iarahkon Naibata do luar halak na porsaya janah ibere pasu-pasuni. Iarahkon atap dibawa. Lang hape pitah itangihon pakon iurupi pargoluhon ni bangsa ai. Tapi dihut do iboan. Roh do Naibata manjumpahkon bangsani laho mamboan sidea ase kaluar hun parjabolonan Masir. Ipasirsir Naibata do pansarianni bani bangsani, marhitei na itogu bani tangan na gogoh. Ai ma marhagogohon tumang do tangan ni Naibata. Ihatahon do, tonggor ma, lang na hurang ganjang tangan ni Jahowa laho mangurupi. Dob ai iboban ma bangsa ai hu tanoh na dob binagah-bagahkon ni hinan, ai ma tanoh habaoran ni dadih pakon manisan ni huramah. Iarahkon Naibata do halak na porsaya humbani bagei ni sitaronon na idompakkon, janah na ibolus sadokah i tanoh on. Ipaluah do na porsaya in humbani horja hagolapan pakon sagala hajahaton na mangonggopi halak na porsaya. Janah iboan do hubani goluh na marhasonangan pakon goluh malas ni uhur. Ipasirsir do sagala na porlu bani goluhta, janah ipasirsir do ianan na sonang, ai ma surga hasonangan ai bani sagala na porsaya bani. Tolu, boan ma limbuah ni horja hubani Jahowa. Hataridahan atap bukti ni haporsayaon ni halak na porsaya, na dob pinaluah ni Naibata humbani bagei ni sitaronon pakon hamaholon ai ma mamboban hasil ni parbuah ni tanoh na hinorjahon ni sidea, ai ma na binere ni Naibata hubani sidea. Ihaporsayai bangsa Israel do tanoh Kanaan, ai ma tanoh habaoran ni dadih pakon manisan ni huramah. Ai ma pasu-pasu ni Naibata hubani sidea. Sedo humbani gogoh ni sidea sandiri ai, ai ma tanoh Kanaan, ai ma pansarian, ai ma arta na dapot sidea i huta ai. Ihaporsayai hita do paboa goluh pakon pargoluhon on, sonai age tanoh pakon iananta marhorja, pakon horjanta ai, ai ma sibere-bere ni Naibata hubani halak na porsaya, hubanta. Halani ai porlu do iauhon haganup na pinaondos ni Naibata, termasuk do ai angkula age tonduy pe na humbani Naibata do ai. Ai patut janah talup homa ihatarimakasihkon hita ai haganupan hubani Naibata. Ia, songon na isobut bani dodingta, Haleluya nomor 249. Ganup bineremu in tonduy pakon angkulangku, hosah ampa gogohkin ronsi haganup artangku. Huondoskon in Bamu, seng paosoronku in. Lang boi marsidalian age ise pe, lang martarima kasih bani Naibata. Ai humbani do harohan ni haganup pasu-pasu pardagingon ge partonduyon, songon goran ni minggunta Invocavit. diloonni ma au, jadi balosanku ma ia. Halak na dilo-dilo humbani hurungan ni dosa, paluahonni do. Halak na dob pinaluah ni Naibata maningon mardingat na binere ni Naibata, haluahon ai hubani, janah maningon martarima kasih bani Naibata. Pasangap hita ma Naibata marhitei na adong banta. Dilo ma goran ni Tuhan in ibagas hasintongan, ai sonai do nini titah patoluhon ai, lang goranon goran ni Jahowa anggo lang tiba jujurni. Halani ai, pasangap ma Tuhan marhitei haluahon, goluh pakon sinadongan, ai sibere-bere ni Naibata do in hubanta. Ya. Ya, kesimpulanni, bani goluh on paganti soluk do na masa na idompakkon hita. Sanggah mandompakkon sitaronon, huja do hita mangindo gogoh? Janah ibagas malas ni uhur, aha ma na boi baen hita tanda ni malas ni uhurta bani Tuhan? Tontu atap sanggah manaron, sanggah ibagas malas ni uhur pe, totap ma hita mandilo goran ni Jahowa. Ulang ibaen hita Naibata songon ban serap, na ipargunahon sanggah ban utama maseda. Tapi na utama, ai ma Naibata bani goluhta on. Jadi tanda ni na dob idai hita haluahon na humbani Tuhan in, dilo hita ma Ia. Sebagai halak na porsaya na dob tinobus ni Tuhan Yesus, hita ai ma gabe sipartarima kasih. Martarima kasih marhitei na mangkaporluhon ibadah roh hubani Tuhan, mamboan buah ni horja. Sebagai halak na dob tinobus ni Tuhan Yesus, parlobei ma hita mangondoskon buah ni horjanta hubani harajaon ni Naibata, humbani setiap pasu-pasu na jinalonta. Halani humbani Tuhan do harohan ni ganupan na dong banta in. Ase marhiteihon ni ai, hiteita laho martarima kasih, laho martanggung jawab bani idop ni uhur ni Tuhan, pakon martarima kasih bani pasu-pasu ni Naibata, na dob mambere haluahon ai hubanta, ijai ma hita roh manrogop marsombah hubani Tuhan. Bani masa persiapan laho mangidangi, sonai age bani na mandalankon program kerja secara khusus ijon isobutkan nami inang i jemaatta masing-masing. Dilo hita ma Tuhan ase ipaluah hita, ase iajari, ase ipargogohi hita bani ganup horjanta. Tongon, lang ope salosei masa sulit, ai ma masa pandemi COVID-19, bahkan dampakni sonari domma terasa bani kuriatta. Tapi porsaya do hita, ibere Tuhan do jalan keluar na dear. Anggo bangsa Israel ipaluah humbani ganup kesulitan, sonari pe markuasa do Tuhan laho paluahkon hita bani ganup kesulitanta. Sai ra ma hita tongtong mardilo goran ni Tuhan, songon si Bartimeus na mandilo goran ni Tuhan Yesus bani buku Perjanjian Baru. Iya. Amen. Ai ma dasni, tarima kasih ma. Ya. Tarima kasih ma hubani Bapa Panditanta, sonai homa hubani inang penginjil, sonai homa hubanta ganupan, terlebih nasiam inang tene, humbani na opat jemaat resort GKPS Cililitan, domma ondos hubanta dua perikop, ai ma humbani Roma, pakon humbani 5 Musa. Jadi, ibere ma panorang hita duholi dua sesi, hubani nasiam inang na sihol manungkun, sharing, atau sihol bersaksi pasal na dua perikop on tene. Marhite pandiloon ni Tuhan pakon doruh-doruhta mandilo Naibata. Ase iondoskon nami hubani nasiam inang, arap uhur, Halani sonari parbahatta 132 halak tene. Jadi anggo dong na marsungkun langsung ipatugah goranni pakon jemaat na ija, lang tarida ganup bani layar. Ya, silakan. Na marambilan ma langsung kaha. Ya, boi, na marambilan pe. Langsung menyampaikan apa yang harus disampaikan nanti. Jodohkan ma langsung han jemaat dia. Ya, han boi ma ra, han Cilita parlobei, baru dob ai holi Lubang Buaya, dob ai Cipayung, dob ai Cibubur. Ise na dob siap ma parlobei. Siapa yang sudah mempersiapkan lebih awal, silakan. Anggo boi mewakili jemaat masing-masing. Bani partonggoan pe boi, ambilan hari Minggu pe boi. Nah, na dob ipersiapkon nasiam, ase holi boi itambahi inang penginjil pakon papan. Terima kasih. Hanami ma parlobei ngonai tene hun Cililitan. Ya, silakan Inang Rospiani boru Purba. Rospiani Purba. Ya. Terima kasih. Halani domma mandihuti sermon homa hanami nari Senen ai, jadi domma dong gambaran hubannami mengenai ambilan sipadason bani ari Minggu on tene. Na ija goran ni mingguta ai ma Invocavit. Diloonni do ahu, jadi balosanku ma ia. On ma na songon tema ni ambilan na ibuat hanami untuk bani ari Minggu on. Bani hata on, diloonni do ahu, berarti ada kata, satu kata kunci na boi ibuat hanami ijon, ai ma percaya dan pengakuan. Jadi on, ibagas dilo-dilo ni Tuhan bani kehidupanta sehari-hari, maningon porsaya do hita bahasa Tuhan itu adalah sipaluah bani goluhta. Jadi anggo percaya dan pengakuan itu berjalan beriringan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi sukun-sukun na humbannami, aha do na ihaporsayai hita bani goluhta sehari-hari. Jadi onjolan bani haporsayaonta ai ma hata ni Tuhan. Hata ni Tuhan na dohor hubanta. Bahkan bani ayat 8 ihatahon, dohor do bani pamangan pakon uhur nini. Jadi on merupakan hasadaon kebenaran niajarhon ni Paulus hubani halak na porsaya tene. Jadi anggo titah, titah na dob ipadas hubanta itu bersifat lahiriah. Titah ai na songon hondor do hubanta ai. Jadi songon aturan bahwa kita harus begini, begini, begini. Bukan berarti hita maluah halani titah ai, tapi hita boi maluah halani idop ni uhur ni Tuhan bani goluhta sehari-hari. Bahasa domma tongon itobus Tuhan hita marhiteihon ni darohni na dob maduris dolok Golgota. Jadi anggo hanami mangidah ijon, ibagas pengakuan haporsayaonta, ada tiga prinsip yang harus kita jalankan dalam kehidupan kita sehari-hari. Ai ma na parlobei mungkin ketaatan tene. Jadi orang percaya dipanggil untuk hidup dalam ketaatan. Bahwa Tuhan domma mambere haluahon hubanta, sonaha do hita mangkorjahon haluahon na ibere ni Tuhan ai hubanta. Jadi maningon patuh, taat do hita hubani aturan-aturan na dob ipadas hubanta, mungkin baik boi marhiteihon ni titah, janah bertanggung jawab terhadap apa yang telah disampaikan Tuhan hubanta. Jadi Tuhan Allah memegang perjanjian dan kasih setia-Nya hubanta haganup jolma na porsaya tene. Jadi orang yang tidak taat itu ada sanksinya dalam hidup ini. Contohnya misalkan Adam dan Hawa, dia tidak setia terhadap Tuhan, dia jatuh dalam dosa, dia akan mendapat hukuman. Na paduahon misalkan Abraham, dia lang patuh hubani aturan ni Tuhan, janah ia lang das hu tanoh perjanjian na dob ijanjihon ni Tuhan ai. Sonai homa age si Musa, na ihatahon Tuhan, ulang pukul ini, tapi ipukulhon tongkat ni ai. Mereka tidak setia terhadap apa yang dinyatakan oleh Tuhan bagi mereka. Dan ada sanksi terhadap ketidaksetiaan itu. Na paduahon ai ma uhur na porsaya. Uhur na porsaya ijon itu adalah sikap hati yang positif. Sikap hati yang positif terhadap apa yang kita percayai. Aku tahu bahwa Tuhan memampukan saya untuk melakukan setiap perkara yang ada dalam hidup saya. Jadi anggo ibagas haporsayaon on, Tuhan menjadi sumber segala sesuatunya ibagas kehidupanta. Lang perlu adong perantaraan ibanta, tapi Anak ni Naibata sandiri do na turun hu nagori toruh laho paluahkon hita na porsaya. Bani Perjanjian Baru ihatahon, Yesus menjadi imam besar, darahnya sebagai perdamaian bagi semua orang. Hal na patoluhon na boi buat hanami poin ni ai ma adalah iman yang sejati. Naha do iman yang sejati na imaksud ijon? Iman yang sejati itu datang dari suatu hubungan yang intim antara pencipta dengan kita. Bagaimanakah kita untuk mengimani hubungan yang sudah ada, yang sudah terjalin dalam kehidupan kita sehari-hari? Hita halak na porsaya domma manjalo hata ni Tuhan, mungkin humbani hita tubuh tene sampai hita dewasa. Janah domma iakuhon hita haporsayaonta ai bani usia-usia kita remaja. Nah, naha do hita mangkargahon haporsayaon na dob iakuhon hita i lobei-lobei ni Tuhan? Jadi ibagas on, songon bani koor ni inang na mangkatahon, sai tong jaga ma bani haganup na masa nini. On boi do on iaplikasihon hita bani kehidupanta inang, mangihut homa hubani Minggu Inang, ase tongtong ma hagoluhkon hita aha ma hata-hata na dob tertulis tene, tertuang bani koor ni inang untuk minggu on. Na ihatahon ijai, on ma podah hubanta nuan, o hasoman, ulang be hita marsipabadoran, padaoh ma uhur haut nini. Jadi on ma baen hita bani kehidupanta sehari-hari. Bahasa firman itu yang telah kita terima adalah hidup kita. Kita adalah firman yang hidup. Jadi kita adalah na boi idah hasoman, sonaha do tongtong hita mangkaporsayai, mangimani haporsayaon na dob iakuhon hita bani goluhta. Sonai ma, tarima kasih, atap adong sitambahon holi, atap sikoreksion ni Bapak Pendeta, boi ipadas hubannami. Tarima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Inang Rospiani boru Purba, na dob mamaparhon padaskon ai ma ambilan bani ari Minggu on. Sonari mangihut hun GKPS Lubang Buaya. Bodo ambilan partonggoan. Partonggoan dulu kali ya. Oi, humbani usa do, oi. Sintua Roseni. Inang Roseni boru Purba. Ai do kan? Ya. Nah, oke, oke, rekam nang. Ya. Tarima kasih kesempatan hubanami. Anggo au melihat kayaknya ambilan on, ya, urah tangkapku, tapi nggak tahu nanti untuk menjabarkannya. Jadi mohon nanti tambahi nasiam masukan waktu, Inang PW. Hanami melihat ya, putus-putus suara ni ham. Hah? Kenapa? Nggak kedengaran? Udah nih. Jelas. Kurang. Kedengaran, kedengaran. Hah? Nggak jelas suara? Tes. Dear do, dear. Jelas do, jelas do. Ya. Jelas, ya. Ya, topikta halak na dilo-dilo humbani Naibata jumpahan haluahon. Nah, itu topiknya di sana. Bangsa Israel. Bangsa Israel, nah, hampir 400 tahun mereka di tanah Mesir. Mereka ini, berani, sidea on jabolon. Jabolon ibotoh hita ma pasti pekerjaan paling berat sama mereka semua. Ya, sitaronon nasida. Tapi mereka ini meminta sama Tuhan, doruh-doruh do sidea. Jadi anggo lang doruh-doruh sidea, Tuhan juga mungkin nggak mendengar. Tapi mereka ada actionnya, meminta kepada Tuhan supaya Tuhan menolong mereka. Dan Tuhan menyendengkan telinganya mendengar. Wah, sebenarnya Tuhan itu mau menolong. Karena apa? Perjanjiannya sama Abraham. Ya kan? Harus seperti pasir jumlah apanya, pinomparnya katanya. Jadi dia sebenarnya mengingat janjinya kepada Abraham. Itu kita lihat kuncinya ya. Dia mengingat sehingga dia menolong bangsanya. na yang tersiksa di sana, sehingga dia mendengar penderitaan bangsanya. Sementara itu dia akan mempersiapkan siapa yang membawa ini akan keluar dari sini. Tuhan itu luar biasa, kita nggak terselami. Sudah dipersiapkannya rupanya si Musa. Sebelum kita lihat si Musa sebentar ya, karena pada saat itu menderita mereka umur 2 tahun itu semua dilenyapkan yang laki, supaya tidak cepat mereka populasinya berkembang. Nah, sambil itu sampailah dia sampai ke rumah Firaun, ya, rumah Firaun. Di situlah dia besar, di situlah dia belajar, dipersiapkan Tuhan bagaimana strategi perang dan sebagainya. Nah, sesudah itu nanti dia kembali melarikan diri dari Mesir. Itu ibagas botoh ni Tuhan semuanya. Nah, rupanya Tuhan sudah mempersiapkan siapa yang membawa bangsanya itu nanti keluar. Dengan perdebatannya dengan Tuhan, Musalah terpilih untuk itu. Nah, jadi Musa mengingatkan bangsanya ini. Dia udah tahu karakter bangsa Israel ini. Suka pelupa. Suka pelupa. Makanya di 5 Musa ini mengatakan, iparatah-ratah, diulang-ulangi, nanti kalau sudah sampai ke tanah Kanaan perjanjian, jangan lupa memberikan apa? Persembahan sulung, persembahan sulung untuk apa? Hubani Naibata. Halani aha, sonaha cara Tuhan melepaskan mereka dari Mesir dengan tangan terangkat, dengan kuat. Kita lihat dengan 10 tulah, perjuangan sangat besar. Ingat nasiam ma ai, naha ibaen Tuhan ase boi nasiam kaluar hun tanoh Masir. Pada siang hari ada embun, tiang api pada malam hari, ada makanan, ada manna dan ada air. Sonai homa, apa namanya, bajunya, sepatunya, itu pun mereka nggak ganti. Nggak pegel kakinya, 40 tahun loh. Nah, jadi itu yang diingatkan si Musa. Ulang lupa. Nanti kalau kalian sampai di sana, karena di sana nanti tanah Kanaan itu, tadi ada apa tuh? Dadih sama madu, ya kan? Ijai nanti ada banyak, ada pohon kurma, misalnya ada zaitun dan ada buah-buahan. Harus kalian berikan yang terbaik. Yang pertama katanya kan, harus yang pertama. Ya, songon kita mah misalnya, songon hanami par Haranggaol, laho musim ma pisang, laho manaba pisang, pasti di antara pisang itu ada yang terbaik. Jadi itulah dikasih yang pertama untuk Tuhan. Mau hasil padinya itu kasih, mau hasil apanya, tanaman jahe, mau yang terbaik, bawalah ke rumah Tuhan yang terbaik. Nah, jadi kalau untuk aplikasinya kami sebagai wanita ini, nah wanita ini pun kami orang pendoa, orang apa, tapi juga suka pelupa. Suka pelupa kayak bangsa Israel itu. Sehingga kita inang ini seringlah ya bersekutu. Emang kalau ke gereja inang ini paling rajin, paling semua, paling, tapi paling pelupa juga. Ya kan? Jangan misalnya ada ngegosip, pura do tumang hanami yang tergoda untuk gosip. Nah, jadi ambilan on ma ipaingat supaya kami inang ini, jadi nanti sipartonggo. Nah, untuk nanti ke-64 wanita ini nanti aja kami kembangkan di situ. Jadi itulah mengenai teks ambilan ini, supaya kita juga, misalnya masa pandemi ini ya, pasti kita macam-macam lah hamaolon yang kita hadapi, baik misalnya karena penyakit, atau ekonomi, pendidikan, apa segala macam. Tuhan udah bilang, orang Tuhan kok pencipta semuanya, harus kita meminta kepada Tuhan. Jangan kita diam. Songon bangsa Israel itu tadi, doruh-doruh sidea. Sehingga Tuhan berbelas kasih, sehingga Tuhan menolong mereka. Jadi hubanta inang pun, nah, tadi dibilang itu kan buah yang pertama. Anggo, kalau dulu kalau nggak salah saya ada dulu galangan galuh ya. Galangan galuh yang terbaik di GKPS itu. Tapi sekarang ini, tambah-tambah, waktu kami masih kecil dulu, Heboh-heboh itu waktu di Haranggaol itu. Ada membawa ikan yang baru, yang terbaik, bawa ikan mas atau apa. Ada pisang, ada buah, pokoknya rame lah di situ. Tapi tambah-tambah ke sini kita galangan galuh kayaknya kurang. Sekarang mungkin dengan gaji kali ya, karena kita ada karyawan. Tapi nggak apa-apa, misalnya kita pertiga-tiga, hasil misalnya kita juragan jahe misalnya. Nah, hasil ke apa gitu, keuntungan kita itu kasih dulu sama Tuhan. Karena emang dari Tuhannya itu dulunya semuanya. Jadi kita harus sadar, lang alani gogohta, alani kemampuan kita, enggak. Tuhan memberi lebih dahulu, sehingga kita kasih yang terbaik sama yang memberi kita. Nah, dan harus dengan sukacita, ibagas malas ni uhur. Nah, dob ai kita hubani inang juga, supaya kita tekankan kepada anak kita, jangan lupa untuk memberi apa yang terbaik ya, hasil. Kalau saya bilang sama anak-anak, karena mereka kerja, nah, mereka memberi yang pertama gajinya kasih sama Tuhan dulu. Jadi tiga anak-anak ini kerja, saya seperti itu ya saya kasih. Nah, jadi hubanta inang pe ya, supaya kita yang tadi ada kok penolong kita, nggak siapa-siapa, bukan orang, tapi Tuhan. Ya, Naibata Tuhan Yesus. Tinggil do, aha do ipangido inang on hubakku, aha do nih. Jadi dia menunggu. Jadi jangan kita sia-siakan. Kita minta sama Tuhan, orang na dilo-dilo pasti Tuhan jawab. Jadi ya malas lah uhur ya, dikasih kesempatan kita untuk memberitakan sedikit ya firman Tuhan. Nah, untuk selanjutnya nanti bisa dikembangkan. Terima kasih, hubanami Lubang Buaya. Terima kasih ma hubani Inang Rosen ni boru Purba na dob padaskon sharing hubani ambilan partonggoan tene hubani ibantu ari Jumat on. Idah kenai kepastian janji Tuhan paluahkon bangsa ni sagala na porsaya hubani. Janah menyarankan untuk mambere sidearan aha na dong banta tene, minimum gaji sabulan. Anggo lang, anggo partiga-tiga untung satu bulan. Iondos hubani aha, berikanlah yang terbaik. Ya, jadi terima kasih hubani nasiam, sonari mangihut hu GKPS Cipayung. Silahkan, ata ambilan partonggoan pe boi, ambilan untuk ari Minggu pe, lang mahuma homa. Nasiam. Terima kasih. Nami ha Cipayung, Hotlina Saragi, marambilan Inang Hotlina Saragi, ya. Marambilan bani Minggu 6 Maret 2022. Ibuat hanami holi temani ai ma haluahon bani haganupan jolma. Holi patorang hanami bani awalni, halak Kristen na i Roma ai mangkaporsayai pasal titah. Na ija menurut sidea, na mangkorjahon titah ai do na maluah, janah na boi jumpahan hagoluhan na sadokah ni dokahni. Domu hubani pemahaman na sonai ai ma, Paulus patangkaskon bahasa lang adong jolma na sanggup mangkorjahon titah secara sempurna, janah lang adong na boi maluah pakon jumpahan hagoluhan marhite na mangkorjahon titah. Tapi titah ai, ai ma songon sada hondor, ai ma na mangatur goluhta ase mardalan domu hubani harosuh ni Tuhan. Tapi marhite haporsayaon hubani Tuhan Jesus do, na boi paluahkon haganupan jolma pardosa, ase parsimada hita bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ai ma holi i awal ibaen hanami, dob konsi ai bani goluh on, lang tararusi jolma pasal rusia ni Naibata. Halani ai maningon maruhur, janah marhapentaran do jolma, ase lambin itanda hapintoran ni Tuhan. Ase ulang ipindahi jolma hapintoranni sandiri. Holi ikaithon hanami pakon kor ni Minggu Inang. Nah, sungguh luar biasa, sungguh, kata-katanya sungguh luar biasa. Ase boi ulang pitah mangkorhon hanya menyanyikan saja, tapi namin kor ai boi ihorjahon bani goluh siganup ari tarlobi inang. Atene, ijai ihatahon irikkon hita ma Tuhan Jesus Kristus mandalankon holong ampa hasintonganni, lang sitonggor jumbak janah pintor tongtong. Berarti bani goluh on hita maningon pintor tongtong, janah ijai bahat kata-kata ni anggo i holi ijai i pas marambilan holi patorangkon nami lebih luas. Atene. Dob konsi ai holi bani ayat 8 ihatahon, dohor do bamu hata in ibagas pamanganmu anjaha ibagas uhurmu. Ai hata haporsayaon na niambilankon nami. Ai hata haporsayaon na niambilankon nami. Artini ai, hita sebagai halak na porsaya, lang pitah sipanangi-nangi tumang. Tapi maningon boi do homa ihorjahon hita na madear songon na iharosuhkon ni Tuhan bani goluh on. Holi ihubungkon hanami pako, ihubungkon hanami songon na tarsurat bani Jakobus 1 ayat 19 das hubani 22. Ijai ihatahon holi, adong ijai ayat 19 ijai ipatuga, ibaen ijai kalimatni songon on. Na ingat nasiam ma, nasiam sanina na hinaholongan, ganup halak ringgas ma manangi-nangi, asok marsahap, anjaha lambat marringis. Mase ihatahon asok marsahap, lambat manringis, berarti ijai maksudni, alani anggo domma adong ringis bani uhurta, pasti hata na kaluar humbani pamanganta lang songon na iharosuhkon ni Tuhan. Ai ma holi kembangkon hanami, dob konsi ai holi, bani ayat 12 das hubani 13 domma nongkan ibasa ijai. Artini hape bani Tuhan in, hajongjongan ni haganup jolma dos do i lobeini. Janah alani dos do i lobeini, berarti maningon ma hita dilo-dilo bani Tuhan, alani anggo domma dilo-dilo, alani dilo-dilota, holi kaitkon hanami pakon mingguta ari Minggu on ama Invocavit, na berarti diloani do ahu janah balosanku ia. Ase tangi ma hita bani dilo-dilo ni Tuhan, na boi mambere solusi pakon jalan keluar bani haganupan paruntolon na idompakkon hita bani goluh on. Ai ma holi ibaen hanami, tarima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Inang Hotlina boru Saragi hun Jemaat GKPS Cipayung na dob mamaparhon untuk ambilan bani ari Minggu on tene. Domma dapot tanakkan ai songon intina, tapi holi itambai pandita pakon penginjil. Sonari lanjut ma hita hu GKPS Cibubur. Nasiam. Ya, dari kami Marambilan GKPS Cibubur, Inang Marlena boru Damanik. Ya, Inang Marlena boru Damanik tene. Ya, baik ham Nang, baik ham. Kami hanya mau sedikit bersharing, mungkin bisa nanti ditambahkan ataupun dikurangi apa yang perlu kami sampaikan. Di sini dari ayat yang ke-10, berbahasa Indonesia saja. Karena dengan hati orang percaya dan dibenarkan, dan dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Yaitu percaya dalam hati dan berseru kepada-Nya. Jadi mungkin di sini ada kata-kata yang kita percaya, tapi kalau tidak kita ucapkan, itu sama halnya dengan kita tidak percaya gitu. Jadi tidak hanya keluar dari mulut, tapi tidak di, apa namanya, diparuhurhon gitu ya. Jadi kekuatan mulut itu bisa juga mempengaruhi apa yang ada di dalam hati dan pikiran kita. Gitu. Jadi mungkin di sini tidak hanya percaya, tetapi harus mengaku adanya Tuhan. Sama halnya kita sungguh-sungguh dengan keyakinan iman kita mengaku, berseru Tuhan akan menyelamatkan. Yaitu tadi ya, harus sejalan hati dengan yang kita ucapkan. Jadi Mungkin nanti di sini bisa Bapak Pendeta ataupun Inang Penginjil yang mau bersharing kepada kami untuk kita tidak hanya berkata, tidak hanya percaya, tapi harus mengucapkan, mengaku, agar keyakinan itu bisa diperoleh oleh jemaat yang pada saat itu di Roma, yang mereka sudah menjalankan segala peraturan dengan baik dan sungguh-sungguh, tetapi kepercayaan mereka masih ragu-ragu. Jadi dia harus menekankan kembali gitu. Jadi bagaimana Paulus mengajarkan untuk kita percaya dan mengaku bahwa dengan iman yang teguh tadilah iman yang sejati, mungkin kita bisa memaparkan dari situ, dari iman. Ini yang mungkin saya meminta untuk sharing supaya kami bisa lebih lugas lagi menyampaikan paparan dari ini, dari ayat yang ke-10. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Inang Marlena boru Damanik, domma ipadas nangkanai, haporsayai ibagas uhur, hatahon marhite soramu atau pamangan, horjahon marhite gogohmu. Tene. Ya, memang itu identik lah itu. Anggo lang porsaya homa lang ipatugah, ipatugah pe horjahon, lang horjahon, sarupa do ai. Ya, jadi domma opat sidea na mar-sharing, berbagi, humbani Cililitan Inang Rospiani boru Purba, humbani Lubang Buaya Inang Rosenni, humbani Cipayung Inang Hotlina, humbani Cibubur Inang Marlena. Jadi ondos ma hubani nasiam, Bapak Pandita pakon Inang Penginjil, marespon nangkanai aha na dob ipadas sidea tene. Atap na adong padaskon, mambahen rimpunni, padiarhon, silakan. Iya, terima kasih. Ahu parlobei. Malas uhur domu hubani opat halak na dob marsahap. Na yakin do hita anggo ari Minggu on, tontu misalni songon nongkan ai lang be holi ihubungkon hanami, ai kan gabe bahan tene, ase ulang holi das bani panorang ai, holi hubungkon hanami ninta homa, hape ijai ma panorang ni marambilan. Ya, halai nongkan dong piga-piga halak na manobut pasal ai, cenges tumang. Iya, dob konsi ai, pasal ambilan ni partonggoan, anggo manurut ahu, domu hubani nongkan Inang han Lubang Buaya, naha anggo pabahat Kam lang laho mansahapi halak Israel. Tapi hubani ise do inang sonari dilo-dilo bani pergumulan, halani na pasti tidak ada seorang pun yang tidak ada masalahnya. Bahkan domu hubani keadaan sonari on ra do songon na seolah-olah domma timpang tindih masalah pergumulan na ialami hita. Anggo bani teksta on bangsa Israel, langsung hujai. Boi do otik ipatugah hita ai, tapi lebih banyak ase sonaha inang atap kuria, lang hubani inang tumang, kuria mardilo Tuhan yang kekal itu, na mambere haluahon, iboan do hanami kaluar humbani masalah ai. Jadi ini kata kunci tambahan domu hujai tene. Iya, jadi lang pala bahat nari sihol tambahon nami domu hujon, sahali nari untuk hubanta haganupan, ari Minggu on lang laho mangambilani inang. Age pe ra tanda kutip, tanda kutip i gereja ari Minggu on ra do bahatan inang. Tapi lang pitah inang pendengar ni ambilanta. Halani ai totap do kuria na hinaholongan. Tene. Mungkin roh hu gereja halani nongkan itangar hanami songon Cililitan misalni, sekian persen bahatan ma holi ai inang pasti. Mungkin sonai do homa i Cibubur, sonai do mungkin i Cipayung, sonai homa age i Lubang Buaya. Tapi lang pitah na hadir i gereja pendengar ni ambilanta ari Minggu. Sonai do age i partonggoan. Yakin do ahu lang pitah na roh hu gereja hansa na marminggu, tapi ipake kurianta do tong melalui media Zoom bani na mandihuti partonggoan. Iya, terima kasih ma. Ya, bani Pendeta Hamonangan, atap adong. Ya, terima kasih banta ganupan. Humbani tolu halak nokkan ai inang yang mencoba men-sharekan ambilan yang tu ari Minggu on, kita pikir sudah di dalam satu ranah yang sama. Jadi kalau menerangkannya dari sudut mana itu adalah sah-sah saja. Tapi memang dasar dari pemikiran mereka domma dos, dari mana mereka akan masuk laho patugahkon hansa ai. Jadi domma sepakat hita ge, humbani piga-piga parsahap ai memang persoalan yang terjadi, orang Yahudi itu dengan orang Yunani tentang keselamatan itu. Jadi persoalan mangkorjahon titah, ya, pakon naha do gabe halak na porsaya. Mungkin seperti itu kita mengelola itu, sehingga memang nanti muncul sebuah kesimpulan bahwa titah ai, titah yang beberapa hal itu adalah buah dari kepercayaan kita. Jadi lang titah ai na mambaen hita maluah, lang. Sedo halani mangkorjahon titah hita maluah, lang. Janah anggo misalnya ai bahen standar ni, maka akan sangat sulit sekali kita tidak bercacat melakukan titah itu. Ya. Naha do ham lang bercacat mangkorjahon titah ai? Sekali-sekali kan ra do mangoto-otoi homa. Masa tarlambat kam sintua ni, macet ni, hape lang macet sebetulnya kan, itu kan sudah berbohong. Secara dasarnya sudah berbohong. Kan begitu. Jadi pemikiran itu yang mau ditegaskan oleh penulis Rom, bahwa yang paling utama bagi kita adalah supaya kita lepas, maluah, ai ma porsaya hita hubani Tuhan. Aha do na porsaya ai ma ni sungkun ni parcibubur nokkan ai, ada sebuah pengakuan dalam hati. Itulah kepercayaan itu. Uhurhu do ma manjalo Tuhan. Uhurhu do ma manjalo haporsayaon ai. Ya. Nah, anggo domma uhurhu manjalo haporsayaon ai, inti dari diriku secara jasmani dan secara rohani, ya, hatiku itu sudah menerima Tuhan, maka semua diriku ini akan terpancar kepercayaan itu. Ai ma na isobut nokkan ai, halani domma ijalo uhurmu haporsayaon ai, maka dengan lugas harus taridah ma ai marhitei pengakuan ni pamanganmu bahwa na porsaya do ham atap lang. Nah, anggo domma kaluar ai secara jujur dari pamangan kita, tentu perilaku kita yang lain juga akan sesuai dengan apa yang kita sebut. Kan lang mungkin anggo jujur itu, kecuali kita berbohong. Kalau kita berbohong, maka bisa tidak sesuai apa yang kita ucapkan dengan apa yang kita lakukan. Tapi kalau itu memang sebuah kejujuran dari dalam hati, ai ma nokkan haporsayaon na humbagas uhur ai, uhur do na marsora, kita yakin, maka akan sepadanlah apa yang kita katakan dengan apa yang kita lakukan. Itulah kepercayaan itu. Maka kita sudah percaya, itu yang disebut dalam pergolakan kepercayaan yang disebut oleh orang Yahudi Yunani tadi dengan kekristenan yang dibawakan penulis Rom ini, kalau domma adong sebuah kejujuran itu tadi, maka sangat menarik sekali, percayalah, titah tadi yang kita sebut sulit untuk dilakukan, maka menjadi sebuah kegampangan, kalau saya pakai bahasa, akan menjadi gampang melakukan titah itu kalau sudah didasari oleh sebuah kepercayaan. Jadi dasarnya itu adalah kepercayaan seperti yang disulis oleh penulis Rom. Jadi lang be, beda kita judulnya ya kan, bindu 10 ai, hamagoan ni bangsa Israel. Haondosan ni Ambilan Na Madear do na ni sidea. Hape ipindahi sidea do hapintoran bani titah. Nah, itu kan ai do lepak ni sidea. Kenapa? Halani bani Ambilan Na Madear ai do hita boi manggoluh ibagas haporsayaon bani Tuhan ai. Jadi menarik sekali membicarakan ini di tengah-tengah perguluhanta. Age pe tentu inang yang menyebut ini harus berbicara dalam ambilan ini dari seorang ibu yang berbicara kepada anak-anaknya. Mengkhotbahkan ini menjadi sebuah nasihat yang luar biasa hubani kuria in. Dalam gambaran seorang ibu yang berbicara kepada anggota keluarganya, nasiam haganupan anak-anakku, nasiam haganupan anggota keluargaku, marilah kita percaya kepada Tuhan. Hiduplah di dalam kepercayaan itu di tongah-tongah ni pergumulan. Jadi nasihat itu akan kita lihat hari Minggu ini. Ya, bagaimanakah tipe seorang ibu memberikan kekuatan ini kepada anak-anaknya supaya anak-anaknya sebagai pendengar ambilan ini akan hidup sesuai dengan kepercayaan kepada Tuhan. Saya pikir kita akan masuk ke sana dalam mengkhotbahkan ini. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pandita, Pak Pandita Hamonangan. Ya, paima das kita hubani sesi na paduahon tene. Domma nangkanai memang ma jelas ibani Bapak Pandita pakon na penginjil, sonai homa nasiam na opat domma sharing pajolaskon, tapi ya makin ase makin talar tene. Paima das hita sesi paduahon, halani jon do pendeta, Pendeta BD Sumbayak pakon Pendeta Juniaman, dan apa parlobei hubani Pendeta BD Sumbayak, tambah tambahan, patalarhon. Ya, terima kasih, Mak. Terdengar kan? Ya, jelas, jelas, Pendeta. Ya. Surat Roma, ai ma ajaran ni Paulus pasal hajongjongan ni halak Kristen. Baik halak Kristen ai di antara sesama Kristen, baik halak Kristen ai di antara orang yang bukan Kristen. Ini tangkas dong ia menjadi garam pakon terang dunia. Ija i kuria Roma, adong Jahudi, adong Gorik. Nongkan ibotoh panditanta iba pengantar ni. Anggo halak Jahudi ai tong mangahapkon titah do na unggul bani sidea. Halani ai do dalan haluahon. Tapi nini apostel Paulus lang titah, Kristus do ujung ni titah in. Aha na hinan titah ai berujung hubani Kristus do. Ya. Anjaha Kristus ai do na mamintori, lang titah mamintori. Domu hujai do ase isobut bani ayat 8 ai, hata haporsayaon na niambilankon. Kristus na mamintori ai ma ihaporsayai hita, ai ma ambilankon hita. Ase lang adong haluahon na legan kecuali humbani Kristus dan oleh Kristus. Ai ma na parlobei idah hanami jon. Na paduahon hita ganupan, on isobut hata ai ningon dong ibagas uhur, ningon dong ibagas pamangan. Ai ma bani ayat 9 ai. Ulang ibagas uhur dong, ibagas pamangan lang adong. Ai ma margosip. Ai marninna tu ninna, nini gan, nini gan, nini gan, nini lang na botoh sonara. Nah, jadi nini ningon dong ibagas uhurta, janah dong bani pamanganta. Anggo ibasa hita bani ayat 9 pakon 10, ipungka marhitei bani pamangan lobei, baru bani uhur. Ayat 10 bani uhur lobei, baru bani pamangan. Dua sidua i sangat penting. Halani dong do halak iluarhon lobei. Dob kasi pikiri, ah, salah hape na luarhon ai tene. Kan boi terjadi sonai. Menyesali iluarhon. Teks on mangojur hita, ase sadalan uhur pakon pamangan. Artini, sebelum omongkan, pikirkan dulu. Sebelum pikirkan, omongkan, bisa satukan dalam tindakan. On ma na paduahon, iojur banta bani teks on. Ya. Khususna na patoluhon hita ganupan, haduasi uhur ai pakon pamangan ai ihubungkan hubani haporsayaon. Anggo domma ihubungkan hubani haporsayaon, lang persoalan be sukuni, lang persoalan be margani, lang persoalan be bangsani. Halani ai isobut bani ayat 12 ai, lang adong beda ni Gorik pakon Jahudi be anggo domma porsaya. Ya, haganup sidea mandilo goran Tuhan i maluah do. Ya. Ase pada akhirni hita ganupan, halak na porsaya do mandilo Tuhan baru maluah. Lang asal dilo-dilo, anggo lang porsaya bani. On ma na ipangindo banta ijon. Ase dilo hita ma goran ni Tuhan. Halani Tuhan ai do simada hita. Na parpudi, halani on gati terjadi hita ganupan, titah ai kan holong do ai. Jadi ingat kita ma, kasih itu penawar racun gosip. Ya. Anggo dong do holong banta, lang margosip hita. Halani ai, kasih itu penawar racun gosip. Ai ma menurut tambahan humbani Roma 10. Konsi ai humbani 5 Musa hita ganupan. Domma nongkan tangkas bani teks on, pengakuan ni Israel pasal tindakan ni Naibata bani sidea. Ya, sasintongni bani ompungni do on. Tapi isuratkon use kemudian, halani 5 Musa kitab Ulangan do on. Kan ai do, sidea na masa ai kan bani kitab Keluaran do ai. On kan kitab Ulangan do, na iulahkon do use isuratkon. Ya, halani aha, na masa panorang ijia lang tarida bah generasi berikutni mantu use on. Halani ai ituliskon, ase ulang lupa sidea hubani generasi berikutni. Ai ma pangakuan, paboa Naibata do na mambere tanoh ai hubani sidea. Tanoh bagah-bagah ai. Idop ni uhur Naibata do ai, gratis do ai, subur do tanoh ai, dadih manisan isohut bani teksta on. Ya. Jadi na sihol idahonta ijon, sonai ma Naibata martindak mambere haluahon hubani bangsani. 5 Musa on gati do ikutip Tuhan Jesus. Ya, hubuat sada teks bani Perjanjian Baru, marulak-ulak Jesus mangutip on. Anggo ibasa hita bani Mateus 4 ayat 1 das hubani 11, waktu Jesus tarlajou, ilajou sibolis ia. Ya. Ijai tingki ilajou sibolis ia, baenon molo batu on gabe ruti. Nini Jesus ma, bani 5 Musa ikutip Jesus. Tarsurat do, lang humbani roti gabe haluahon hata. Na luar humbani pamangan pe, ai pe haluahon do. Jadi lalu menekankan na luar humbani pamangan. Tarsurat do, na luar humbani pamangan pe gabe haluahon do bani halak na legan. Nah, tungkon ai waktu ilajou sibolis ia, lumpatkon ma, roh do lima natang-natangko, nini. Ni Jesus ikutip use 5 Musa, ai tarsurat do, seng boi lajouonmu Naibata. Halani ai ulang be hita pasangan ni Naibata bani goluhta. Marnaibata na legan hita, dob sombahon na legan, pakon na legan, harus tetap lang roh Naibata na legan, sobalikkon ni Tuhanta ai. Waktu ilajou Jesus use, hubere pe bam ganup na i tanoh on, asal sombah ahu, nini sibolis ai. Nini Jesus use ikutip tong humbani 5 Musa, nini, tarsurat do, Tuhan Naibata do sisombahonmu. Aha na sihol sobutonku ijon hita ganupan? 5 Musa ai ma laho paingatkon hita, ya, bahwa apa yang telah terjadi akan sedang terjadi dan akan terjadi. Porsaya hubani na dob terjadi, pakon sedang terjadi, pakon akan terjadi. Ijai ma hita marfungsi dilo-dilo. Halani boi dong terjadi kuasa ni Naibata patar pakon haduan. Sonai nantuari, sonai sadari on, sonai ro sadokah-dokahni. Ase dilo-dilo ma hita hubani Tuhanta. Markuasa do ia laho paluahon hita. Age aha na masa na idompakkon hita. Amin, tambah rekam, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma bani Bapak Pendeta B.D. Sumbayak, domma makin talar jelas tene pasal na dua perikopta on ni. Atap adong hubani Pendeta Juniaman, bekam. Iya, jadi anggo hambangku nari sinen ai sebenarni domma tangkas torang, adong piga-piga na cuman laho menegaskan kembali do hanami 5 Musa 26. Jadi 5 Musa 26 agak jauh mungkin ditarik anggo laho hita hubani na 400 tahun, terlalu jauh. Yang dekat adalah perjalanan ni sidea 40 tahun i halimisan. Ai do konteks ni teksta on. Nah, jadi sidea sedang berada di pintu gerbang menuju Kanaan. Jadi sidea ai sedang berada di pintu gerbang di dataran tinggi Moab. Jadi i Moab ma sidea domma boi manatap tanah Kanaan. Hanya tinggal seberang. Nah, sebelum masuk ke sana, diulangi kembali. Ai ma kitab Ulangan. Jadi mengulang kembali. Ase boi iparatah-ratah kembali pasal hata ni Naibata, aha sibehenon ni sidea. Nah, ase songon na isobut inang Angel Lubang Buaya nongkan, ase bangsa ai jangan lupa kacang akan kulit. Nah, halani pelupa nongkan nimu kan, jangan lupa kacang akan kulit. Ase bangsa ai, na parlobei jangan jadi bangsa pelupa, jangan jadi bangsa yang tidak mau tahu, jangan jadi bangsa yang tidak tahu berterima kasih. Bahkan agar bangsa itu jangan menjadi bangsa yang selingkuh iman. Halani holi anggo masuk sidea hu tanoh Kanaan, di sana juga ada bangsa-bangsa. Ada tujuh bangsa yang memang benar-benar tidak mengenal Tuhan. Nah, ai mungkin na parlobei jadi i Masir 400 tahun, tapi ada momen 40 tahun mereka di tanah, i halimisan. Janah ai domma ilalui sidea ai, dan on sedang berada di pintu gerbang menuju tanah Kanaan, berada di Moab. Nah, jadi berada di pintu gerbang sebelum masuk. Nah, ai ma na parlobei, na paduahon, age hubani Siparambilan 5 Musa 26, bahwa 5 Musa 26 lebih kepada tekanannya adalah respon kita setelah Tuhan mambalosi dilo-dilonta. Nah, jadi lebih titik beratnya ke sana. Apa respon kita anggo domma ibalosi Naibata dilo-dilonta? Halani bangsa ai panorang ai dilo-dilo. Ipaluah Naibata, diselamatkan. Sehingga baen ma sonon, boan ma buah sulung. Nah, jadi apa respon kita? Anggo domma tongon goran minggunta dilo-dilo bani Jahowa. Halak na dilo-dilo bani Jahowa maluah. Nah, bani 5 Musa 26 mengajarkan kita, anggo domma maluah hita, idilo hita Naibata, mari responmu adalah ini, memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Nah, jadi lebih kepada respon, makani Parambilan ini luar biasa, kebetulan tanggal hari Minggu on i Cibubur, adong pengumpulan dana, wah, sangat cocok sekali nih. Nah, jadi ada hal na harus lebih ditekankan lagi hubani Parambilan partonggoan i Cibubur. Ase hari Minggu, ya meledaklah. Karena memang kita pahami bersama, kita imani tentang firman bani panorang on, memberikan yang terbaik. Age pe songon guru hita, kebetulan guru di nang anggi Lubang Buaya kan, guru, gok urusan rarat utang, lang mahua ai. Nah, age pe sonai na terjadi, tapi totap harus memberikan yang terbaik hubani Tuhan. Hinan i hutanta, ompungta na hinan, anggo panen sidea, lape boi ipangan age ise ai, anggo lape parlobei ipaondos hu gareja. Nah, luar biasa do ai. Nah, do hita memahami ai sonari. Luar biasa homa iangkat nongkan tentang galangan galuh, hape domma mago hambanta, tapi bani panorang on, bukan soal nilai ni Bapa Inang teksta on 5 Musa 26, tapi soal kualitas pemberian kita kepada Tuhan. Kualitas respon kita. Nah, ai ma mungkin na parlobei domu bani 5 Musa 26, jadi lebih kepada naha do hita memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Jauhkan tuti, tunggu dan nanti. Nah, boru Sumbayak do tuti on. Iya. Parubanggal do ai. Gak setuju dia boru Sumbayak itu, Pak Pendeta. Iya, ya, sorry, sorry, sorry. Iya, emang untuk Roma 10, jadi menegaskan dasa hanami, nari Senin domma hita kasih hita ganupan. Hanya melihat pasal 10, sebenarnya kita tahu apa masalah di jemaat Roma. Nah, saya kira lang boi lupahon hita ai. Latar belakang hanya melihat bindu 10 on. Yang pertama, misalkan nami nari Senin ada ketegangan antara Yahudi dan Kristen Yahudi. Itu ketegangan yang terjadi. Luar biasa ketegangannya. Jangan-jangan ketegangan itu ada di antara kita juga, jemaat Tuhan. Bahkan di antara pengurus, di antara sesama wanita. Jangan ketegangan itu ada juga. Halani adong na merasa superioritas, merasa lebih hebat dan segala macam, na domma ipatorangkon hanami. Itu ketegangan yang pertama yang terjadi. Yang melatar belakangi teksta on. Na paduahon, ada orang-orang di jemaat Roma, mereka giat dalam Tuhan, tapi tidak berpengertian. Kan luar biasa do inang anggo lang ipatorang hita on, jangan hilang ini. Jangan-jangan kita hidup di sini, giat do na martuhan on da, giat do na mar-PA, giat do partonggoan, giat melayani puas pais hujon. Tapi nggak punya pengertian. Nah, jangan-jangan hal on boi, halani salah satu yang paling giat seksi di GKPS adalah inang. Yang paling giat dari haganupan seksi na adong. Tapi jangan inang jatuh kepada songon kuria Rom, tidak berpengertian. Lang maruhur. Nah, baru na patoluhon, humbani bindu 10 tumang, kita melihat latar belakang nih, ada orang-orang yang mendirikan kebenaran sendiri. Ope bahaya do on i tonga-tonga ni parsaoranta gereja, 64 tahun ma inang, jangan-jangan masih ada orang-orang yang bermaksud untuk mendirikan kebenaran sendiri. Bukan kebenaran Kristus. Atau kebenaran kita secara bersama-sama na margareja on, na marhaporsayaon on. Janah na paopatkon, ada orang-orang yang selalu bertanya-tanya, ayat 6 pakon ayat 7 kan, sungkun-sungkun. Naha ma holi parroh ni Kristus paduahalihon, ise ma holi mamboni ia hujon. Ya, banyak sekali pertanyaan-pertanyaannya. Jangan-jangan 64 tahun, Inang, masih pertanyaan-pertanyaan sonon muncul dope. Nah, menganggap Tuhan itu jauh. Kan ayat 6 ayat 7 kan? Menganggap Tuhan itu ya memang ya daoh dope i awang-awang ai. Sehingga teksta on dilanjutkan, nggak jauh, ada di hati dan mulutmu. Nah, ada di hati dan mulutmu. Ai mungkin na boi hanya untuk pembuka dassa na ibuat hanami ai, bisa menolong kita untuk memahami teks ini ke depannya, sehingga aha na terjadi Kuria Rom boi membuka wawasanta mangidah teksta on secara lebih luas, sehingga dipertegas kembali sidea ase mago haganupan segala macam latar belakang na lang madear nongkan yang melatarbelakangi teksta on. Teksta on. Ada hati dan mulut yang memang benar-benar hanya memuji Tuhan. Ai ma ra untuk mulut dan hati mungkin ya nasiam inang lebih pintarlah untuk mengeksplorai holi bani goluhni. Tapi adong sada postingan ongga huidah. Kenapa ya wanita kalau menangis menutup mulutnya, nini kan? Ya, tanpa disadari memang karena mulut wanita penuh dengan dosa, nini. Yuh. Makani sihol hutonggor do anggo adong inang na tangis, ih, memang sonai do tongon. Anggo tangis inang, dia akan menutup mulutnya. Tapi anggo bapa kan dalahi, kalau menangis, dia tutup matanya. Karena matanya sumber dosa. Nah, inang menutup mulutnya karena mulutnya sumber dosa, tapi anggo hanami dalahi menutup mata karena mata sumber dosa. Tongon hata allang ai, perenungan ma banta ganupan ai. Iya. Ai ma otik, Pak Wakil Ketua nami. Ya, terima kasih. Anggo mantap nangkin ai, anggo inang menutup mulut, kan, anggo bapa menutup mata. Anggo lain inang lang bapa berarti menutup kuping. Menutup pinggul ma. Ya, terima kasih. Jadi domma makin jelas nangkin ai, ipadas Bapa Panditanta, sonai homa Pendeta Beri Sumbaya, hubani nasiam, sonari panorang ni masuk hita ma sesi paduahon. Sesi paduahon, boi do tong marsungkun, sharing, pakon pajalason, tapi diutamakan humbani inang na martugas bani ari Minggu on atau bani partonggoanta. Ya, bani nasiam. Adong do panorangta. Oh, selamat malam, Tok. Nggak enak di grup, makanya gue seperti aja deh. Nah, anggo adong ipatugah goran ni dahan jemaat ja, alani sonari hita 100 sedion, 132. Ya, adong dope han Cibubur, Cipayung, Lubang Buaya, Cililitan, nangkin ai sasahalak dope. Anggo boi sahalak nari be. Au boi do, age lang martugas. Oh. Boi do, age lang martugas. Age lang martugas. Halo. Lang na martugas han Lubang Buaya. Anggo lang adong hamu wakili boi. Atap dong do na martugas ai, lang sonai ge. Cuman au holi tambahan. Oh. Nah, palimahon ma ham. Halo, nai. Ai do maksudni. Ai do maksudku. Iya. Ya, paima adong na opat halak ai bekam na boto. Alai lang sidea marsuara na masing-masing jemaat ai. Harus idilo do ham. Hah? Harus idilo ham. Idilo. Iya. Oh, boi. Nai dong go inang. Ai do, dilo ham ma lobei. Ya. Halo. Sonari hudilo tene, nangkin ai hubaen cerita parlobei, sonari han Cibubur ma. Hubani inang han Cibubur, nangkin ai kan inang Marlena boru Damanik. Anggo inang ai kan marambilan bani ari Minggu do kan? Iya. Ah, iba partonggoan ma, ise partonggoan? Hanami, Dear, Dear boru Saragi bani Cibubur. Ah, kantor lah do. Ise, goarni Boar, Dear. Sintua Dear ma Saragi. Oh, Dear boru Saragi. Ya, silakan, ya. Silakan. Ya, kam. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih untuk Inang PW dan Pendeta yang sudah menyampaikan tadi untuk bahan kami yang akan kami sampaikan di partonggoan mengenai kitab 5 Musa. 5 Musa atau di bahasa Indonesia itu adalah Ulangan. Ya. Memang dari kitab ini adalah kitab pengulangan lagi apa yang disampaikan Musa, berarti ada not-not penting yang disampaikan atau bahkan di pasal 26 ini adalah aturan yang harus mereka ingat ketika nanti mereka memasuki tanah perjanjian. Ya, seperti yang tadi Bapak Pendeta juga sampaikan, kalau mereka ini sudah sampai pada titik apa yang mereka harapkan gitu. Mereka kalau dari urutannya memang ceritanya dari ayat 6 sampai ayat 10a bagaimana mereka meminta, berseru kepada Tuhan dan akhirnya Allah yang berkuasa itu mendengar doa mereka, seruan mereka, dan dengan dahsyatnya, dan ini bukan cerita yang asing lagi bagi kita, bagaimana Allah menyelamatkan bangsa Israel dan juga menyertai bangsa Israel selama 40 tahun di padang gurun sehingga mereka bisa sampai di tanah yang akan mereka masuki, yaitu tanah perjanjian ini. Bahkan bagaimana Allah juga menyiapkan tempat atau negeri yang berlimpah-limpah susu dan madunya. Ya, memang yang dituntut dari ini adalah yang di ayat 10a-nya itu ya. Oleh sebab itu di sini aku membawa hasil pertama dari bumi yang telah Kuberikan kepadaku ya Tuhan. Itulah yang kita diingatkan lagi di nats partonggoan kita, bagaimana respon kita sesudah kita menerima berkat yang Tuhan berikan. Gitu. Nah, sukun-sukun hanami, minta tolong kami boleh diperkuat lagi mengenai bagaimana kita semakin menyadari bahwa apa yang kita miliki ini adalah milik Tuhan. Jadi respon kita, jadi kalau memang kan kalau kita orang percaya ini ketika kita memberi bukan karena kita ingin mendapatkan sesuatu, tapi karena kita sudah mendapatkan keselamatan, karena kita sudah menerima berkat dari Tuhan, itulah respon kita dengan memberi yang terbaik. Mungkin bisa berikan kami masukan lagi supaya bisa memaparkan lebih jelas lagi bahwa apa yang kita miliki ini, pekerjaan, baik pekerjaan, baik rumah atau segala sesuatunya itu ternyata dari Tuhan. Kalau tadi sampaikan juga, kalau kita memiliki pekerjaan untuk menghasilkan apa yang kita butuhkan, itu adalah dari Tuhan. Tapi bagaimana kita menjelaskannya lagi supaya semakin kuat? Karena mungkin juga ada yang berkata bahwa ya karena kepintaranku, karena aku juga bisa sekolah dengan baik, sehingga aku bisa mendapatkan pekerjaan yang baik, atau seperti apa. Itu yang bisa sukun-sukun hanami dan yang bisa kami share-kan juga. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Inang Dear boru Saragi hun Cibubur tene. Nah, karena minta penegasan respon kita terhadap berkat-berkat Tuhan yang kita terima, apa respon kita dalam kehidupan ini hubani Tuhan tene, holi ibani pandita pakon penginjil. Ya, sonari hun GKPS Cipayung, nangkanai Inang Hotlina boru Saragi, ham marambilan di hari Minggu do kan? Atau partonggoan? Hari Minggu kan? Ya, nah partonggoan, partonggoan. Ise na partonggoan? Si Amas Anne. Si Amas Anne. Hadir do? Hadir. Ah, baik nang. Dia lagi Si Amas Anne, tek adong sharing atau adong na hurang jelas, sihol sibarason ni ham, baik ham. Lang adong marbalos, nang ai. Sitabi, si Amas Anne ai sambil rapat, sambil sermon, mungkin lang boi ra marsahap ijon. Ya, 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 terima kasih. Jadi, Holi tep, masalah holi tep, na parpudi mana tene. Sonari hun do Bang Bae ma, nangkanai inang Rosen ni boru Purba sonari tep. Nangkanai ambilan bani partonggoan, sonari ambilan bani ari Minggu ma. Hun do Bang Bae. Ise marambilan ari Minggu i gereja? Inang Lurtina. Oh, inang Lurtina do ma i padas nangkanai. Inang Lurtina boru Haloho. Oh, boru Haloho. Ya, rekam. Rekam betul. Anggo au manungkun bani ayat na 10. Rom 10. Rom 10 yang ke-10. Bahasa Indonesia lang pala maha kan? Oi. Karena dengan hati orang percaya dan dibenarkan, dan dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Ini saya bertanya. Kalau ibaratnya di kita itu tidak percaya, berarti tidak diselamatkan. Berarti barang siapa yang percaya ya, kepada Dia tidak akan dipermalukan. Dan ayat yang ke-11, karena kitab suci berkata, barang siapa yang percaya kepada Dia tidak akan dipermalukan. Berarti kita harus disuruh benar-benar untuk percaya. Jadi kalau ada rasa kebimbangan, keraguan-raguan, berarti Tuhan tidak menerima kita sebagai orang yang percaya kepada Dia. Jadi saya mau menjelaskan aja di ayat yang 11 ini, karena kitab suci berkata, barang siapa yang percaya kepada Dia tidak akan dipermalukan. Berarti kalau kita benar-benar memang sudah mengandalkan Tuhan, kita sudah yakin bahwa Tuhan itu ada di samping kita ke mana pun kita berjalan, walaupun kita tidak seiman dengan orang yang kita berteman, dan kita memberitakan firman Tuhan, menjabarkannya, karena Tuhan menyertai kita, kita tidak akan dipermalukan. Karena kupikir begini, karena kalau seperti di lingkungan kami ini, saya sendiri orang yang orang Kristen, tidak ada pengikutnya. Sering saya mendapat kata-kata seperti dari anak kecil, orang dewasa juga. Tuhan tante orang Yesus ya, gitu. Iya, saya bilang iya. Nah, berarti dia memvonis saya itu bahwa tidak seiman dengan dia, berarti saya tidak pengikut bersama dengan dia, saya itu katanya tidak masuk surga. Nah, tidak. Katanya berarti dia memvonis saya itu langsung masuk neraka. Itu makanya saya jadi kadang beban. Pertanyaan saya di sini, sedangkan saya ngomong, bagi orang yang percaya kepada Tuhan saya akan diselamatkan. Sampai gitu ngomongan saya. Gimana kalau saya ngomongan seperti itu, apakah saya salah? Itu. Nah, jadi saya terkadang nggak berani gitu. Tapi Tuhan membilang, beritakanlah firman Tuhan ke seluruh dunia. Beritakan semuanya, apa pun. Jangan takut, karena aku menyertaimu. Itulah pertanyaan saya, Bapak Pendeta. Kalaupun nanti ada yang salah ataupun kurang, ya saya minta maaf dan diterangkanlah. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani Oto Lertina boru Haloho tene. Adong nangkanai dua sukut-sukut do mai catat pendeta ya. Ya, sonari hu Cililitan hubani Inang Abdelina boru Purba. Partonggoan. Ya. Rekam. Ya, ijon au sharing na hudapot humbani na dob huparlajari, pakon na dob hudapot humbani sermon nami nari Senen ai, ai ma bani ambilan partonggoan 5 Musa 26 ayat 6 das hubani 10a. Temani ai ma na tertulis halak na dilo-dilo hubani Naibata jumpahan haluahon. Jadi pamungkah na sihol sipadaskonon hu ijon untuk sharing, jadi boi holi tambahi Bapak Pandita atau Inang PW, ai ma na parlobei itangihon Naibata do tonggo pakon dilo-dilo ni halak na marsik janah na tarodoh-odoh. Poin na paduahon, na mardilo janah na mangindo pangurupion ni Naibata, maningon do ibagas toruh ni uhur, janah lang marnaloja. Poin na patoluhon ai ma janji ni Tuhan ai ma goluh na lobih dear, diubah dari yang tidak ada menjadi ada. Poin na paopathon ai ma halak na dob manjalo haluahon humbani Tuhan Naibata, maningon do mambere galangan na tang sijengesan, ai ma dirini, pakon buah ni horjani na dob ipasu-pasu Naibata. Ibagas tanda kurung, ai ma buah sulung na parlobei. Jadi intini humbani opat poin on, respon kita setelah Tuhan mambalosi dilo-dilonta, ai ma memberi yang terbaik kepada Tuhan. Selaku inang, selaku kuria, apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita melalui doa yang kita panjatkan kepada Tuhan, kita harus memberi yang terbaik juga kepada Tuhan. Nai ma sharing humbaku, boi tambahi Inang PW, sonai age Bapak Pandita. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Inang Abdelina, domma sharing, adong nongkan ai penegasan, holi ya itegaskon Bapak Pandita pakon penginjil. Sonari ondos ma hubani Boto Rosdiana Boru Sipayung. Ya, terima kasih. Salom banta haganupan. Salom. Ya. Mohon maaf, age lang martugas tene, tapi saya merasa penting untuk saya sampaikan. Parlobei malas uhur halani domma dear mempersiapkan diri ganup inang na sihol martugas. Au hanya mengingatkan saja, menambahkan bahwa Minggu Pesta Inang domma marpiga-piga tahun selalu dipadukan dengan Hari Perempuan Internasional. Jadi nini uhur nami hubani nasiam na marambilan, khusus di age terutama ya yang di ibadah Minggu lah mungkin, bisa menyinggung, mengkaitkan sedikit dengan tema Hari Perempuan Internasional tahun 2022, Break the Bias. Nah, cocok untuk dipadukan dengan bahan khotbah kita, terutama bani aplikasi dari Roma ididah hanami ijon, ai ma bahasa kita mangajarhon kebenaran hajongjongon ni haganup jolma na porsaya i lobei-lobei ni Tuhan adalah sama. Jadi kesatuan orang percaya itu menjadi sama, dan ini juga menjadi satu yang membanggakan buat saya. Kalau kita beribadah di luar negeri, pengakuan iman rasuli itu yang sama dengan kita semua di mana pun. Jadi ketika kita mengucapkan pengakuan iman rasuli di negara orang lain, rasanya, oh, sarupa do au pakon halak on. Sama do hanami memuji Kristus dengan halak on. Nah, itu sangat meningkatkan semangat kita bahwa satu semua orang yang percaya pada Kristus di dunia ini. Nah, tapi bani kenyataannya, ai do homa bani tema, sedalan bani tema ni Hari Perempuan Internasional itu, masih banyak tekanan kepada perempuan, masih banyak hambatan pada perempuan, masih banyak, terutama bani hita ma halak Batak, hambatan-hambatan adat istiadat yang tidak memberi kesempatan seluas-luasnya bagi perempuan. Nah, marhiteihon ni ambilan on, boi ma lambin ipamasmas hita, ase riap do layak perempuan itu setara dengan laki-laki, bani kesadaran bersama itu bahwa perempuan dan laki-laki dihargai sama di hadapan Tuhan sebagai orang yang percaya, yang mengaku dengan mulut dan mengaku dengan hati bahwa kita adalah saling menghargai, saling menerima. Nah, terkhusus ma ai songon i, itu adalah bukti implementasi bahwa kita percaya kepada Tuhan. Kita menghargai, kita mau menghormati orang, kita mau berbagi dengan orang-orang yang tertinggal. Jadi perempuan termasuk yang tertinggal. Bahkan tahun ini termasuk anak juga menjadi perhatian. Anak-anak juga seringkali kurang mendapat perhatian. Jadi ini juga menjadi satu topik yang baik untuk kita kembangkan di dalam khotbah. Jadi walaupun ini Minggu Inang, memang bukan hanya untuk inang, tetapi untuk mengingatkan dan menyadarkan juga kaum bapak dan kaum pria bahwa inang itu memiliki kesetaraan, kesamaan di hadapan Tuhan. Ai do songon uhur nami, terima kasih. Ya, terima kasih ma bani Inang Sintua Rosdiana boru Sipayung upa nami. Ya, domma adong opat, tolu na martugas tene, na martugas ibani partonggoanta ibani ari Jumat on, humbani nasiam inang, adong piga-piga nangkanai humbani inang na sihol adong penegasan atau menguatkan tene, humbani Inang Der nangkanai naha do responta sebagai halak na porsaya na dob manjalo pasu-pasu bani Tuhan, apa respon kita sebenarnya kepada Tuhan? Goma domma dapot pasu-pasu hita bani Tuhan tene. Sonai homa nangkanai humbani Inang Abdelina, naha do responta anggo domma dilo-dilonta i tangar Naibata yang sepantasnya, memberikan yang terbaik. Tapi ya semakin tamas homa, jadi hubani nasiam Bapak Pandita pakon Inang Penginjil, ase baen nasiam ma respon ni hubani hasomanta. Iya, terima kasih. Tap dong homa tongkin nari na boi manambahkon, dear tumang. Age pe nongkan domma tangkas sasintongni, age hubani inang na hun Cibubur pakon inang na hun Cikoko. Tene. Tapi halani sihol mangindo aha ma na sihol bahenonta sonaha do. Ase lambin iahapkon hita paboa na dong banta on na humbani Naibata do on, Naibata do sumber ni haganupan on. Jadi anggo nongkan mungkin ai do program ni Cibubur tene igabung pakon patumpu dana tene untuk ari Minggu. Jadi anggo pori au husobut ma bani ari partonggoan on, ase haganupan na dihut partonggoan merenung atap mandodingkon, ise ma au on, o Tuhan, gitu. Ai lobe, ai ma tambahan do da. Ai iulakkon, ai iulakkon. Jadi artini domu hubani dodingta ai, paboa hita on ai ma na niidopan ni Naibata. Na niidopan ni Kristus. Halani ai anggo aha ma na sihol sibahenonta, domu hubani kegiatan, nini manggalang mambere sidearan. Mamboan uhur pakon pikiran ase ikuasai Tuhan, ase irajai Tuhan. Dob konsi ai mamboban sidearan itu berarti na maharga banta. Na jenges. Jadi lang mamboan sidearan tapi banta lang pala mararti ai. Atap banta lang adong dope guna ni ai gitu. Tapi justru ijon anggo isobut mamboban sidearan ai ma mamboban na maharga banta, na marguna banta. Jadi maningon adong kesempatan laho mangidah paboa humbani Naibata do on, halani ai au mambere age panorangku, age pikiranku, age hinadonganku, halani hubotoh na marguna do ai bangku. Jadi hubani Tuhanku do sihol ondoskononku ai, marhitehon ni ai do ase roh au hubani mamboban galanganku. Iya, jadi ai ni uhurhu tambahan, anggo domu hubani nongkan aha ma kira-kira na boi baenon laho pamasmaskon paboa na humbani Naibata do ganup na dong banta on. Mungkin itu bisa jadi perenungan dengan lagu itu. Kita ajukan ase haganup na hadir ijai laho mandodingkon ai boi merenungkon kata-kata ni ai jenges tumang. Iya. Ai ma, terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani inang penginjilta. Bani Pendeta Hamonangan atau adong? Iya, berhubungan nongkan hubani inang Durtina, Durtina tene. Halo, aku tene. Iya. Aduh, suka makuran ni siam homa. Emang da otik dasa huruf. Halo. Nongkan ai agak itu memang perlu diluruskan. Memang di ayat 10 disebut, karena dengan hati orang percaya dan dibenarkan, dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Jadi kita harus tetap menggarisbawahi bahwa keselamatan itu adalah anugerah. Ya, tidak, kita nggak berani, kita nggak bisa bilang orang yang percaya yang diselamatkan, tidak. Tapi keselamatan itu adalah betul-betul anugerah. Konteks di ayat 10 ini, ya, kalau kita ulang dia, konteks di ayat 10 ini, ketika di zaman Roma itu, siapa yang mengaku sebagai Kristen itu, sebagai pengikut Kristus, akan disalibkan atau dihukum mati dengan istilah seperti itu. Jadi pasti ma dihukum sidea anggo domma siapa yang berani mengaku sebagai Kristen pasti dihukum ketika itu. Nah, indikasi itulah yang disebut di dalam ayat 10 tentang yang mengaku itu akan diselamatkan. Kenapa? Karena siapa yang mengaku digantung itu atau dihukum itu, pasti dia adalah orang yang percaya. Kenapa dia sebagai orang percaya? Karena dia sudah tahu, anggo huakuhon au sebagai pengikut Kristus, pasti aku akan dihukum mati. Nah, ketika dia mau mengaku itu dan berhadapan dengan hukuman mati itu, pasti ma ia halani haporsayaon do manorang bana ai, ase ra ia mangakuhon ai. Anggo lang halani haporsayaonni, dia tidak akan berani mengakuhon Tuhan di dalam kehidupan dia. Itulah latar belakang yang disebut di dalam ayat 10 itu. Tapi kalau kita sebut tentang pengakuan kita yang membuat kita selamat, secara haporsayaon lang, kita tetap mengatakan bahwa haporsayaon itu adalah anugerah Tuhan kepada kita. Terima kasih, Mak. Ya, jadi terima kasih ma hubanta ganupan, tarlumobi nasiam, inang, pakon bapa ganupan, tarlobih inang tene. Jadi domma salosei parsermonanta, aha nangkanai na dob ipadas Bapa Pandita, inang panginjil, hubani nasiam, pakon na domma nangkanai sharing pakon nasiam, ipajolus nasiam, pahapkon domma mantap be ai. Yakin au, anggo ibagas tonggo nasiam, rot hubani Tuhan, ari Minggu on marbuah ma ai, marurat. Janah sarupa homa nangkanai hubani nasiam inang, ya, paingat, biar memberikan yang terbaik. Apa yang ada pada kita, berikan yang terbaik. Anggo penggalangan dana Cibubur, sonai homa Cililitan, ya, ase ibagas ra tonggo hita tene, yang terbaik nanti yang sampaikan. Ya, terima kasih ma hubanta ganupan, domma salosei parsermonanta, acara na mangihut, holi na manutup parsermonanta, doding hun GKPS Cibubur, tonggo hun GKPS Cipayung, tonggo panutup tene. Ya, sonari das ma hubani tugah-tugah, humbani pengurus wanita pakon PHMJ, parlobei hu jemaat GKPS Cililitan, holi mangihut hu GKPS Lubang Buaya, baru hu Cipayung, baru hu Cibubur. Dob salosei holi tugah-tugah ai, ibere nai panorang hubani ketua inang saresort memberikan himbauan pakon spirit hubani haganupan inang na martugas tene. Dob ai holi hubani pendeta resortta ibere panorang, dob ai holi hu pengurus resort ma. Ya, silakan hubani Cililitan, hubani pengurus inang pakon PHMJ atap adong na sihol sipatugahon. Halo, tertangar do? Oke, ya, ya. Tertangar, tertangar. Ya, jadi terima kasih, na songon tugah-tugah na parlobei, ari Jumat on partonggoanta, na martugas ai ma seksi inang, janah igabung kita do partonggoan secara live melalui Zoom. Janah bani ari Minggu, kebaktianta pe homa sahali janah live, hibrid tene, adong i gereja holi siap lima halak. Siap lima halak gereja pakon na martugas, selebihni holi hun rumah, holi data pengurus sektor. Untuk na martugas, iberehon nai ma panorang hubani ketua inang untuk manginfohon tene. Iberehon nai panorang hubani Sintua Resti. Ya, terima kasih. Mic ni ham, mic. Ya. Terima kasih, Shalom hubanta haganupan. Shalom. Salam sehat. Hanami hun Cililitan, mungkin tambahan untuk na martugas i partonggoan, ambilan ai ma Inang Abdelina boru Purba, agenda Inang Lenti boru Haloho, dob konsi ai doding Inang Kartini boru Damanik, doa syafaat Inang Balendina boru Purba, dob konsi ai na mambasa parmahan Inang Masnaria boru Saragi. Dob konsi ai na martugas bani ari Minggu, tanggal 6 Maret 2021, ambilan Inang Rospiani boru Purba, agenda Inang Berliana boru Saragi, doding Inang Nanni boru Purba, doa syafaat Inang Mariani boru Sinaga, kantoria Inang Rosmerita, Inang Asmita, pakon Inang Evi Purba, tingting ai ma Inang Fenni boru Purba. Janah bani panorang on roh do haganupan marsermon na martugas ai. Jadi mungkin ai ma tambahan humbani nami, mungkin songon na hatahon ni Bapak Wapeng Cililitan nongkan ai bahwa Cililitan pe membuat aha do mani, membuat dana untuk program ni seksi inang. Ase sonai ma, terima kasih, terpuji ma Tuhanta. Ya, terima kasih bani Sintua Resti. Na dob patugahkon na martugas hari Minggu tene dob partonggoan. Janah hubani nasiam ase markoordinasi holi hubani Pokja rumah tangga untuk jubah tene untuk Minggu. Ya, jadi ai ma tugas-tugas hun Cililitan, ipulak nami hubani Sintua Simon Silalahi. Ya, terima kasih bani sekjen nami. Ya, sonari lanjut ma hu Jemaat GKPS Lubang Buaya. Ya, dear, shalom banta haganupan. Shalom. Jadi, parlobei hubani, ya, mangindo panorang untuk mengucapkan selamat melayani tene hubani haganupan inang i resortta, Tuhan mamasu-masu, Tonduy Napansing ma mangajari nasiam haganupan. Hun Lubang Buaya, tugah-tugah humban nami, partonggoanta han gereja. Jadi igabung do partonggoan, nasiam inang ma na mangidangi hun gereja secara tatap muka, pakon ibaen hita holi Zoom hubani jemaat na lang boi hadir i gereja tene. Jadi tetap hybrid, sebagian hun gereja, sebagian in rumah. Nah, nai do homani untuk hari Minggu pe, modelni pe inang ma na hun gereja, dob ai adong homani holi jemaat na mandihuti ibadahta hun rumah. Nah, mohon hubani haganupan na martugas ase tetap hadir on time, ase ulang terlambat tene ibadahta. Dob ai untuk hari Minggu, porini pe adong acara na legan, perlombaan pakon na legan, holi iserahkon hanami hubani nasiam inang. Cuma otik tugah-tugah bahwa hari Minggu, dob salosei holi ibadah Minggu, ibaen hita do pangapohon tene hubani keluarga Bapa Sintua Jausir Sijabat, ase tetap riap hita hadir ijai. Si Jonjon. Kalah juga. Ya, iya, mewakili Cililitan. Oh, iya. Oke, iteruskon hanami. Kan masih na mangidangi bani hari Minggu bani ibadah, sonai pakon udah heboh ini. Bani partonggoan, ididah hanami domma hadir haganupan, baik na marambilan bani partonggoan, ambilan Sintua, Inang Sintua Rosenni, dob ai doding Inang Tamria, agenda Inang Rupida Simbolon, parmahan pe domma hadir Inang Nunung Sihombing, doa syafaat Inang Ma Ronald ya, Kakak Ma Ronald, dob ai tuan rumah ni atap doa syafaat holi Inang Rosdiana Simarmata. Nah, dob ai untuk hari Minggu, marambilan Inang Lurtina, doding Inang Nurmalela Saragi, agenda Inang Wulandari Sinaga, doa syafaat Inang Nurmaleni Purba, pakon na legan tadi. Jadi domma hadir haganupan, sahali nari selamat mangidangi bani nasiam, Tuhan na mampargogohi mangajari nasiam haganupan. Jadi ai ma tugah-tugah Lubang Buaya. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Jemaat GKPS Lubang Buaya. Sonari lanjut ma hu GKPS Cipayung. Ya, terima kasih, Pak Wakil Ketua. Ya. Shalom banta haganupan. Shalom. Tugah-tugah bani Kuria Cipayung, na parlobei ai ma partonggoan ari Jumat on bani na marayap Minggu Inang, ai ma na melayani sesi inang. Model liturgi, model A, bahasa Simalungun, janah ibaen hita di gereja offline. Jadi termasuk ni ai ma jam 7 borngin. Na melayani ai ma parambilan Syamas Erni boru Purba, paragenda Inang Melita boru Sinaga, doding Inang Septa boru Munte, mambasa parmahan Inang Reni boru Purba, tonggo pangapition Inang Perawati Purba, galangan Inang Octaviana Siahaan pakon Inang Norma Intan Damanik. Singer Perasanti Purba pakon Syamas Sri Marliana Girsang, organis Naomi. Dob ai, na mangidangi bani Minggu Inang GKPS, bani ari Minggu tanggal 6 Maret 2022, janah hita sahali kebaktian do ijai, termasuk ni ai ma jam 9 pagi, bahasa Simalungun pakon live streaming tene. Jadi model ni ai ma model khusus. Na mangidangi ai ma parambilan Inang Hotlina boru Saragi, paragenda Inang Kiorida boru Panjaitan, doding Inang Ance boru Saragi, tonah Inang Novitria boru Sinaga, tingting pakon tonggo Inang Susi boru Hutagalung, galangan ai ma Inang Erniwati Purba, pakon Inang Ika boru Purba. Dobkonsi ai, organis Gita, song leader Inang Vika boru Sumbayak, dobkonsi ai Epi Monita Pangaribuan, Inang Mahdariani boru Purba, pakon Inang Erni boru Purba. Ai ma tene na petugas kebaktian Minggu. Untuk persiapan bani kebaktian Minggu, ase nasiam ma markoordinasi bani persiapan na latihan i gereja. Untuk na manutup holi hun Cipayung, ase hubani paragenda Inang Kiorida boru Panjaitan, ase siap-siap ma ham na manutup bani sermonta ibagas borngin on. Ai ma tugah-tugah bannami Kuria GKPS Cipayung, terima kasih ma banta haganupan. Ya, terima kasih ma bani Jemaat GKPS Cipayung. Sonari hubani Jemaat GKPS Cibubur ma. Ya, salom ma hubanta haganupan. Salom. Ya, terima kasih ma bani Bapak Sintuanta, Wakil Ketua Resort, Sintua Simon Silalahi tene. Na parlobei tugah-tugah humbannami GKPS Cibubur, partonggoan bani ari Jumat on iadongkon secara online. Dobkonsi ai Minggu tanggal 6, na hadir holi ai ma haganupan inang, dobkonsi ai pengurus-pengurus sektor, kemudian pengurus kategorial, sonai homa ketua-ketua tim atap pe badan. Anjaha untuk detail ni kin nari pangindoan nami bani ketua inang tene untuk padaskon haganupan na martugas. Dobkonsi ai bani hari Sabtu tanggal 5 Maret, iadongkon hita do PA Bapa. Parmasuk ni pukul 19 atap pe jam 7 malam, hari Sabtu tanggal 5 Maret ne. Holi na mamboan firman ai ma Bapak Pendeta Juniaman, MC ni Bapak David Girsang, dua sapat Bapak Endot Purba, ase haganupan Bapa, termasuk hita majelis holi menghadiri acara ai. Ai ma ni uhur nami, kinari ondoskon nami bani Ketua Inang GKPS Cibubur, sekaligus holi na mamboan doding panutup ai ma iboakkon Inang Sintua Dearma boru Saragih. Jadi ai ma homben nami hubani nasiam haganupan, inang na melayani bani partonggoan, sonai homa ibadah Minggu, ase selamat melayani ma huben nasiam tene haganupan. Lang pitah siboan ambilan paragenda doding, tapi haganup nasiam na ambil bagian, sada malas ni uhur, sada kesempatan na jenges, ase hatarimakasihkon nasiam ma ai, hatarimakasihkon hita bani panorang kesempatan na ibere Tuhan ope hubanta tene. Ai ma ni uhur nami salinari, selamat melayani ma baen nasiam, iondoskon nami ma hubani Ketua Inang GKPS Cibubur. Ase baen ham ma, Nang. Selamat malam, Bapak Inang sekalian. Untuk inang yang bertugas, kami ada dua kali kegiatan, yaitu partonggoan yang dilaksanakan tanggal 4 Maret. Sebagai tuan rumah adalah keluarga Bapak Jan Peter Saragih, Inang Adriani Purba. Petugas ambilan adalah Inang Dearma Saragih, paragenda Inang Nelly Purba, siboan doding Inang Citra Saragih, doa syafaat Inang Rosana Garingging. Kemudian untuk tanggal pesta inang tanggal 6 Maret, yang martugas untuk ambilan Inang Marlena Damanik, paragenda Inang Berta Saragih, siboan doding Inang Marisda Saragih, tingting atau doa syafaat Inang Adriani Purba, song leader Inang Irna Purba, Inang Christine Sihombing, Inang Lastriwati Sinaga, dan Inang Susi Marni Saragih. Untuk galangan, Inang Darliani dan Inang Ida Sinaga. Untuk organis, Angel Sinaga. Itu dari kami inang yang bertugas untuk pesta inang maupun partonggoan. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Ai ma homben nami, Sintua, polakkon nami ma use hubamu. Ya, terima kasih ma hubani nasiam hasoman PHMJ, sonai homa pengurus-pengurus inang hubani jemaat masing-masing na opat huria tene. Resort GKPS Cililitan. Sonari ondos ma hubani Inang Ketua Resort Cililitan, Sintua Ondaros boru Sumbayak. Silakan, Nang. Kam. Shalom banta haganupan. Shalom. Hanami pe humbani pengurus inang saresort Cililitan mangkatahon selamat melayani hubanta haganupan inang bani ibadah partonggoan sonai homa ni ibadah Minggu. Anjaha satonggo hita ase haganupan mardalan ibagas na torsa, anjaha gabe hamuliaon bani goran ni Tuhan. Anjaha na mangihut, hita domma melaksanahon sermon dua hali, tanggal 28 Februari pakon sadari on gabungan. Jadi banta inang nama khusus ni na maragenda sonai age na marambilan, ase benar-benar mempersiapkan diri ibagas tonggo, minta hikmat, ase haganupan ipatorsa Tuhan, Tuhan sempurnakan semua persiapan, ase haganupan boi mardalan ibagas na dear. Na mangihut halani bani pesta inang do acara pengumpulan dana bani haganupan program ni inang manipat bani tahun on, ase tonggohon hita homa ni sesuai hubani program anggaran na dob itotapkon bani seksi inang masing-masing jemaat bahkan di resort, boi mardalan ibagas na dear, boi tercapai sesuai hubani anggaran na dob ibuat hita untuk tahun 2022. Jadi hanami pengurus inang resort salinari mangkatahon selamat melayani, hanami tetap mendukung ibagas tonggo ase haganupan mardalan ibagas na dear. Sonai ma sahap nami, terima kasih. Shalom. Ya, shalom. Terima kasih ma hubani inang ketua resort Cililitan. Sonari ondos bani pendeta resort. Apa dong? Pada sini yang pendeta. Pendeta resort ta. Buka ham mic ni ham. Nah, ada. Ya, nami padaskon selamat melayani dassa hubani haganupan petugas inang partonggoan pakon hari Minggu ibadahta. Jadi tetapi bagas tonggo, ada samodalta na laho mangidangi, lang adong na legan. Artinya ketika kita makin takut, makin khawatir, makin gemetaran, itu pertanda baik da, Inang, da. Iya, itu pertanda baik. Nah, au gati do huhatahon ai. Semakin takut kita mau melayani, mau marambilan, justru itu semakin baik. Justru ketika kita tidak ada takutnya, hati-hati, Inang. Ada sesuatu yang salah di situ. Tapi anggo bergetar dope ham laho marambilan, bergetar dope ham laho maragenda, bergetar dope ham laho mamboan doding, pokoknya laho melayani tanggal 6 pakon hari Jumat, ada getaran yang menakutkan, wah, itu pertanda baik. Artinya apa? Ketika ada getaran itu, kita mau diajak supaya semakin mendekatkan diri kepada Tuhan melalui doa. Jadi ulang mabiar, Inang, adong do Tuhan na mambere gogoh hubanta. Tapi homa, age pe dong Tuhan mambere gogoh pakon Tonduy Na Pansing laho mangajari hita, persiapan do homa da, Inang, da. Ulang homa halani sonai ai asal-asal homa. Jadi harus ada gayung bersambut. Ai ma humbangku, mungkin adong tambahan bani sekretarista mungkin resort atau wakil, ondos ma bani nasiam. Ya, terima kasih ma hubani pendeta resort. Sonari lanjut ma hubani sekretaris resort atau adong tugah-tugah. Rekam. Horas banta haganupan, tugah-tugah hubanta hun resort na parlobei, patar hari Kamis tanggal 3 Maret 2021, laksanahon do verifikasi keuangan pakon pelayanan 2021 hubani seksi inang resort pakon seksi bapa resort pukul 9 pagi i KMS Kargo tene, Jalan Arteri Hankam nomor 42. Jarak hanai pengurus seksi inang resort pakon seksi bapa resort hadir bani panorang ai. Dob ai na paduahon sermon hadomuan saresort. Totap do iadanghon hita bani minggu depan tanggal 9 Maret 2022, ibuka pukul 19 WIB via Zoom meeting. Dob ai na patoluhon mungkin ipasingat hanami hubanta haganupan kuria ni Tuhanta terkait bani proposal fundraising untuk dana pensiun GKPS. Ai ma proposal hun distrik 7, arap uhurnami ase boi urupi hita janah boi isetorhon hu rekening resort atas nama bendahara resort GKPS Cililitan. Mungkin ai ma humbannami, terima kasih. Ya, terima kasih ma humbani sekretaris resort na padas tugah-tugah, tambahan atik nari tene. Ya, hubani nasiam inang na bujur pakon inang na jenges, inang saresort GKPS Cililitan. Selamat marpesta inang ma hita ibani ari Minggu on. Hubani nasiam terlebih na martugas, na marambilan, penting na martugas ma ganupan, patut mangkatahon syukur terima kasih, ibere panorang hubani nasiam melayani Tuhan, lang ganup halak boi adop panorang. Terlebih siparambilan, ibere Tuhan hubani nasiam panorang padaskon hata na madear i tongah-tongah ni hurianta tene. Jadi satonggo hita, ipargogohi Tuhan ma nasiam, ibere ma hikmat, bijak, ase haganupan mardalan ibagas gok malas ni uhur, dear homa, janah harap uhurnami hubani haganupan inang saresort GKPS Cililitan, pembawa damai di mana pun berada dan membawa dukungan di tengah-tengah rumah tangga. Jadi hubanta bapa, satonggo hita haganupan, tonggohon hita ma inangta ase boi dear ganup mardalan tugas ni sidea tene. Nah, support hita ma ibani pesta ari Minggu on, aha na boi horja hita sebagai bapa, mari kita dukung, anggo ma malas uhur ni inang, hita pe bapa marmegah-megah ma homa ibani panorang ai. Jadi terima kasih ma hubanta ganupan, selamat melayani, domma anggo seksi inang kan domma lansia, anggo bani umur, yakin au ibani umur na dob toras memberikan dampak yang baik di tengah-tengah ni hurianta, khusus ni Resort Cililitan. Ya, terima kasih ma. Ase ondos ma hubani nasiam na martugas untuk manutup parsermonanta. Ya, terima kasih. Parlobei manungkun hanami halani terlambat hanami tadi. Jadi untuk doding 343 bisa dibawakan untuk menutup ini atau sudah? Boi, boi do nang. Haganupan doding i boi do. Tapi ne, darat kini tamu ngai. Pas dai. Ya. 343. Ya, terima kasih. Nari tutup hita ma acara parsermonta marhitei doding Haleluya nomor 343 ayat 1 pakon 2. Izin hanami share screen untuk lagu borngin on. Terima kasih. Sekarang kita tutup sermon kita malam ini. Martonggo ma hita. Tuhan Yesus yang baik, terima kasih atas kasih dan anugerah-Mu yang Kau berikan kepada kami. Tak henti-hentinya kami mengucapkan syukur kepada-Mu karena kasih setia-Mu yang selalu menuntun kami sehingga kami bisa melaksanakan sermon untuk malam ini. Kamu mampukan kami, Tuhan, untuk nanti melayani di partonggoan dan ibadah Minggu tanggal 4 dan 6 Maret yang akan datang. Kiranya Engkau selalu hadir untuk pelayanan kami. Dan biarkanlah pelayanan ini hanya untuk memuliakan nama-Mu saja. Tuhan Yesus, tidak lupa juga kami, Tuhan, untuk berdoa bagi saudara-saudara kami yang sedang sakit. Di mana pun mereka berada, Tuhan, yang sedang isoman, Engkaulah, ya Tuhan, yang menyertai dan memberikan kesembuhan kepada mereka, Tuhan. Terima kasih, ya Tuhan Yesus. Ampunilah segala dosa dan pelanggaran kami, supaya anugerah yang mau Kau berikan kepada kami tidak terhalang oleh karenanya. Terima kasih, Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Horas ma banta. Terima kasih. Horas. Horas, horas, horas. Horas, horas. Horas, horas ma banta ganupan. Horas. Horas, horas. Iya. Terima kasih ma hubani nasiam inang boru Saragih pakon boru Panjaitan na dob manutup parsermonanta tene. Ya, terima kasih ma. Oke, terima kasih. Selamat malam. Ya, selamat malam, selamat istirahat. Selamat mangidani. Selamat malam. Selamat. Saragih, ya, selamat mangidangi bani ganup inang. Ini doang kan bisa. Hah? Tulang wakil. Ya. Ibagas lobei hita tungkin pakon sekretaris resort. Ya, boi, boi, Pendeta. Ya. Nal dope ibagas dope. Iya. Tapi bendahara kan adong huida bah nang dihip gak nih. Iya, lang sermon. Tapi patar domma hupatugah bani. Sekalian tutup buku kita kan? Iya. Iya. Nah, domma patugah. Ari hupangindo nari aha nari minggu asa anggai Cipayung kan ayo pangindo ari Senin nantuari, lape salosei nini. Ari Kamis ma nini, ya.